wait, husino. Wait, husino. 4 let's go. Wait, husino. Wait, husino. Luan mai, wait, vilato. Wait, husino. Luan mai, wait, vilato. Luan mai, wait, vilato. Damasiti, wait, husino. Luan mai, wait, vilato. Damasiti, wait. Look around. Luan mai, Tasilima Ivatolu Amo Radio. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback a ma tatu lima se lausi aga i atu le lima afe tala pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu City Car done and said Sunga o whenga whakao elo ka wale fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ainga ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lole Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Kua na o le Radio Samoa se furulima Ivatolu Amo e tautuaina o e ilaungana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa i nei aso fau le tātu o tino. Usi mai alau whaafafonga. Tala masani tala tau longo mai Samoa. Ua whaailoa le teitai o le vanga whaabufai o le Samoa ua poto. O le tau vai o se sui tuto o tasi o le minstale o le malo tausi. Mo le mtanga aluenga o faso ta inga, ma wha matalanga wha teknolosi. O se whiriwhiringa sui o le tu malo wa au whono ti. I la tau o lo langolongo ina le tō wha i a mau ati i whale si osi pue mai. Mau o talia le pāti wha upu whain. O le wha lawi lo ina o le te penanga lea pāti. Mo lana wha tō sino le pālo tai ala i lana navatau. Sa a wai le tō wha i a mau, manisi o matai o lona i tu malo wha balota. Ia atono le manino le fa matalanga ile fai unha foi ale tu malo le va fonti ai me se lo langlongo ina ia le to la mai o le fiong ile imin stai tau ba ina le tato parota ma o bomboni mai si fina ngalo o e langlongo ina ia le minsta e le lato manato le leilo na tau ba fasui tuto tas ia o le mea ia o la fo talia ele minsta ia ma o fa o mai fo ia mato ma o mato talia ai pe o no fa mal malama ele taimi o vai se mea o antau popole ele minsta fo le fa pe o taulon fa ma vai mai ia a le mea ia se mea o lona tau aveina o tofi minsta i le matou kabineta tausimea ia o le ai whaawa mai o le sui o le itu malo pe foi o matou nei o sui o itu malo o le palota ia o le mea i le lumanai ma le si paenga o le fionga il minsta o awaonga ia tonu nau manino ele to e tauva ma o le foi walongo ia i le il capitetta ia fa pe foi le mato ba nga fa fa ia o ale la vai e fa wa ia ngagwe
Se finangalo le te tai o le vaenga wha o bufai o le Samoa o poto, le pāle mi o le malo tausi, le fionga fia mena o mimata afa. O whanau mai a onga whataitai, o a onga tūlanga lua, kolisi mari universite, o loo whaangai o ia lo tātou malo. O le a o onga fua e le to e tutongina ni pili, o se tasi o fuanga le vaenga wha o bufai o le Samoa o poto, o le alato whaatino pe atu lai mai e vea mo whainga malo, i le mai ai o le palo te tele. Wa wha o popo i lea fuanga ma le si itia, ma le sifuru valu miliona i le tolu sifuru miliona i le tausanga, le fesoa soania le malo moa o nga uma le atunu, leo le a fesoa soania i foi, i to tongi o whaia onga whataitai, ai o le a wha le iai fa le a onga o mea a onga, o fesoa ta inga wha teknolosi, ma vaenga o lo whaatino e asosia mātua ma whaia onga po le PTA. O le asolua le nei vai aso sa whaatumuri ai, le whale taalo le multi-purpose team i tūnei mato, i le whaalawi loa le te penanga le Samoa o poto o lana anava tau, mō le palo te tele. E le esea ia tā penanga ma anava tau fo i po manifesto, a isi vaenga wha ubufai ua mai o na whaalawi loa, le ua fuafua i fo i lea vaenga wha ubufai a whidiwhidia na te tau ave, le pūlenga o le tātou malo, o le alatou whaia ma whaatino ngā ruenga te tele a tina e aile te mau ainga, ina ia sanga mausali ma le lei, ma ofo ina fo i vasoa swani le si tia leo le te mau ainga o nuu mafio anga, whapea le lau tele o tangata. O le pensione ua fola le Samoa o poto, e ono se furu loa tau sanga o le tangata whai ngā ruenga malolo li taia loa, ma maua lana whaamurianga o le pensione, o le asi tia mai le lua se lau tā la o iei nei, i le 5 se lau tā la i le masina. O le ono se furu fo i leo tau sanga o le matua o le soifua, o le atala ai lea whaamurianga mō tangata umai au lia ia tau sanga, na i lo le ono se furu 5 tau sanga o lo iei nei, ona whatoa pensione lea. Ua fola fo i lea tā penanga le toi maua le lua se furu pasene, o la fonga totongi le tau sanga mō tangata whai ngā ruenga, ma o le a ave sea le la fonga le VAGST, mai tau o tau mawhatu aisa, ma wha i titia le sifuru lua pasene le la fonga totongi le VAGST, i so se o loa. O le a wha pa uina fo i totongi o loa e tau nuu i lunga wafu, peitai, e le o wha i loina mai le na vatau pe 4% o le a pa uai. O le ale e toi totongia ni la fonga api sinisi e lalo, o le tolu se la wafe tā la le tupe maua le tau sanga. E 5 miliona tā la le tau sanga, o le a wha le iai pi sinisi, ma si itia mai le 3 miliona le 5 miliona tā la le tau sanga, fesoa swani mai le malo e tu inatu, i le ati nae o tā longa. E 5 fe eka o whanua o le malo le a wha matu inu mafio anga mo le ngalue ina, malisia tu fo ia e le ele mo ati nae a inga. O whanau e uma le leitu i pui tu tonu le lua tau sanga, o le a maua le wha manianga e lua se lau tā la. O le awa ai fua e au noa ma se tutongi au nanga tau so i fua malolo ina le malo. Tina ma itanga o le au pensione, ma whanau e lalo o le lua tau sanga le mātutua. Na whaaria le minista o tupe le malo tau si le wha lawi loa, o le ama whai o na whaatino uma ia fuanga, ono o loo tūlanga le lei le tamau a ingo Samoa. O atu nuu nei ati ai, e ta ua o developing countries le la vea i Samoa. Asi i tia le tamau a inga i le vao le tolu, i le 5, i le 1%, o si tūlanga lea tau te silsilatu, o lea e fua ie, pe a wha wau ati nae, mangalu wenga le tatu malolo whaatino nei, o le tūlanga le lea, o le ai no tatu tamau a inga. O lona winga, o le tali o le fisi, ma whai on tatu whaatinoa mea peon folfoloina. I oe, e ma whai on tatu whaatinoa, i le whaatukula ia o le tatu tamau a inga. Le minsta o tupe o le malo tausi, ai o se sui tau wao le vaenga wha upu whai o le Samoa o poto, le a fionga lauti mu ia ue le sewa ai. Ua lafo le wha alo ma tāpua i le sui tau wā wha oriori, mo le no fua wha asale le anga 5, le a fionga ia vui se inga folava sione ma sina mua, le ana le sitala e tau wā i le fua le vaenga wha upu whai o le wha tuatua i le atua Samoa o tasi. Ai avelana lango i le isi o sui whaatu wa le si telefoi, i lea vaenga wha upu whai e tau vā ai mo le no fua lava o lea i tū malo, le fionga lea i avui i inga sione. O le wha lau i roa le vaenga wha upu whai, i to tonu o le i tū malo wha asare le anga 5 i le salua,
na whaelo ai e vui se inga fo lava masina mua lana whai unga. Ka koe kumalo, auange i koe whaalua inga na mea kupu mua mua, i le kamalea kulau vai ange swafa. Auange i koe whaalua inga, a wae masaya i le kako lau wha. Pea ngau kou whafonga, a usau le kako ngu, e olo alfua. A ora kangaka ngei e les kangaka whaingofie. Bui, ka penga lo sa, ka penga lo sa, e uia inga wale fia wa inga, uso mkua whafinga uko aika ngu ile kungu. Ia ai ar kai me whamangi ngoi ele kua o la koulangonga. A ola ukala lea la whaiaku yake oe. Sa kuala, malai ulu, sa le murianga, lo kako i kumalo, o ke savali ka whakafa vui, kei mi o lang campaign. Langa ya ka mai o la uporkiki, o leva ngo uka alo ai ka alonga. Bui, o mamanga, ia e file mu, kei o le lupe, ai e aka mai pe o le ngaka. O ke whamangui aku, i lau ka penganga, mai o ke kūpe i o ka whakafa. Le fionga ia vui se inga fo lava sione masina mua. O le wau mai se tūlanga whala wa i tele se fina ngalo o tanga luenga o tupe le malo. E wha mala malama ma wha manino ai nisi o wha sa launga. Wa lato wha iloa e le sao ma ua tai se aile tunu. E wha te tau lea i le wha o ngā ino mea to tino e pe o ta vale. Ma isi a seta tāua le malo. Ia mai whaita wina wha pe nei. Wa tu ina atule nei pepo wha amtalanga. Ina ia wha sao ma wha manino a tili ai ma ta whaioi wha le tū la fono. Ale mta ngā luenga o tupe i ona tiu te wha vai. I le pule aina ma le mate i tuina le leo tupe le malo. Wha pea le wha soa ina te tau o puna oa. E au fia i le wha tawina, wha ngā ia, tau singa, ma le tuu e sea. O mea tō tino ma aseta le malo. E ala tu lea i le talo le tupe. E pe ona iai lalo le tū la fono mo le pule ngā o tupe le malo. O le tau sanga lua afe ma le tasi. Ina ua mautino le manino ma le mawhai o na tali atu i tiu te tau ave. Mo le pulea ina le leo a seta ma mea tō tino le malo. Ai mai se le vau ia o le whao ngā le te tau. E mata ngā luenga ma whalap tonga tū maotia le malo. Ma so se ofisa o le pāne mene. O le ana whata o toa ia le malo tū la fono ma whainga wha vai. E te tau o na muri ta ia. O le whata nunga whata usi tupe lu afe sfur mantolu. Wha vai ina i lalo le vaenga se lau lua sfur fitu. O le tū la fono mo le pulenga o tupe le malo o le tausanga luafe ma le tasi. O le tū la fono whātonu tonu, mo ta avale le malo o le tausanga luafe sfuru lima, ma ona teu teunga wha le tū la fono o le tausanga luafe sfuru iwa, ma le luafe lua wha. Wha vaina i lalo le vaenga se lau lua sfuru ono pui tasi. O le tū la fono mo le pulenga o tupe le malo o le tausanga luafe ma le tasi. Whainga wha vai lau tele, mo le tausinga ma le matai tuina o aseta, ma mea tō tino le malo le tausanga lua o lua wha. Mo le matai tuina ma le whaafoina le leo tupe le malo. Wa iei le whaatonunga whaatausi tupe lua fes futolu. O lo au ili atu ai wha amtalanga ma whainga wha vai. E te tau na muri tai le whaonga ina o tupe le malo. O le whainga wha vai lau tele, mo le tausinga ma le matai tuina o aseta ma mea tō tino le malo lua o lua wha. O le whainga wha vai mo le malo atoa. E lima teita ina ai le whaafoina o aseta, e whaatu beina le malo, ma tu ina atu mo le whaonga ina e mtanga aluenga, ma wha alapu te putonga uma le malo. O lo tu ina atu fo i le nei whainga whaavai ia te iala, mo le whaatawina, whaonga ina, tausinga, ma le tusi e seo aseta, whapea fo i fuafuanga mo le pule aina ma le tausinga le leo ia aseta. E iei le tiute tangata whainga aluenga uma le malo, ina ia mautino o le whaonga ina te tau ma le malu pui o aseta uma le malo. O le tūla fono whātunu tonu mo ta vale le malo o luafes furu lima. O lo wha manino atu aito o finga tau aloa le malo. E anga wa ai ta vale mo le whaonga ina. Ina tausanga luafes furu iwa, sa teu ina aide nei tūla fono whātunu tonu. E wha manino ai inga mo le whaonga ina o ta vale. Ma sa wha opopo ina i aile vaenga tolu pi.
E whaatonu ina ai le toi whaafo ina mai o ta vale sa whaonga ina. E le fufonga fitalai, le sui fufonga fitalai, le taitai o le itua ngai whaapea min stalango lango. I to tonu o le tasi le vā yaso, mai le aso e solo ia aloa i ai le pāle mene o Samoa. Ono o lea i tua le nei ai inga mo le toi whaafo ina o ta vale le malo, pe a solo ia le pāle mene, e le o se whainga fau. O lo atangia mai fo i lea tu la fono whaatonu tonu, tiu te whaale tu la fono le mtanga aloenga o tupe, e tuli loa ina ai le muri ta ia i la tau e anga waa i ta vale le malo, le toi whaafo ina atu o ta vale i lalo ai inga, ma le teimi wa whaatulanga ina atu i lalo le tu la fono. O lo iai fo i le komiti ngalue mo ta vale le malo, e te fono ai le mtanga aloenga o tupe, mai au fi ai sui mai le mtanga aloenga le pale mia ma le kapeneta, mtanga aloenga leo leo mo fale pui pui, mtanga aloenga o whala tonga tu maoti le malo, le komisio tangata whainga aloenga le malo, whapea le pūlenga o whela ua inga i le lau ele, e ngafa ma le wha malo si o lea tu la fono wha tonu tonu, ina ia usita ia ofisa uma le malo a wā lava le pūle eina, ma le wa ia le leo a seta tau ta vale le malo. O le aunga le nei pepa o wha mtalanga, e whapea o matanga luenga uma le malo lo wha tupe ina mai, i tala o le tupe le malo e te tau na usita ia uma ia inga o le tu la fono, o le pūlenga o tupe le malo luafe ma le tasi, whapea tu la fono wha tonu ma whainga wha vae, lea e ai le wha o ngai na o tupe, mea tō tino ma a seta le malo, e au fi ai ma ta vale le malo. Ia o tala i o le nei fo yaso, tātou wheloa i le aso atai au, soifua. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo.
Whawhilo I mawhata lofa I le tātou o te nuu I le nei fwoi vanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se fulurima I vatolu amo. Ia, wala wa fwoi le whaawawina o lana tautua, miso le tātou porkalame whaanga solo. Ia pei ona iei fwoi le nei a fiafi o lona a solulu o ngā tonu. Ia, o le nei vai aso o tātou iei whiau mga luenga pei o na masani le tātou o te nuu. Ia, I lo wana malaifua mai le tai ao, I o whapena. Ona whanga solo au whiau mga luenga pi o na masani ai. E ngata fo I leo le te pera ino na yalo manai whanau. Ia o onga. Ia pi o na masani ai. Ia le nei fo ia tunu. Manatu ua tu taula le telo whiau mga luenga pi o na ala uswai le tai au. Se I vanga na matou. Ia lea o loo whiangai mga luenga po. Po I lato fo ia. Ia e ave ia le taimiro sifi po. Ona o nai whanau ia o onga. I le mamoli ina ma le toi piki na pe o lesi vaenga le na. E whapena ona tau mawhai e whapaleni ei lo taimi ina ia oa ni ma tele fo I le ngaruenga ia ai whale tonu ai nei whanau ia ai o le kasi o le mea e tā ua tele fo I le tātou ua tātou te whaingaruenga iwe langa fo I o le ngaruenga e tua I ai lo ainga o mea e tutongi o lau whale tutongi o lau mokesi e tutongi o lau taavale tutongi ia o sina whaatau o mea aia nei tamaiti o nei lava ia o le sina se leni a uale ka le sia ia a meise ai o nei vaenga e whai nei o tātou ainga o loo whaamuli mai le tātou o tinu I Samoa ia mawai le kele o le ka ua male au ngai a lai o na tātou o tātou te ngā lulue o ngai kele a kako me whai le ngata I le te alu o lau tupe te tongi ai lau whale ia o lau mokesi o lau taavale ia manisi vaenga ia au ngai fwoi kokongi fwoi ngisi kamaiki o sala lau soro so se kungu o ringa ila lo langi maso se pikongu e anu alu ape mengi alu lol pe mengi or kamanga ke fa longa ku pe fwoi le pe ngiva fa soro a ko lu fai on mena le mo se uso ya tapu so pali ya ma se uso ya lio ya wala wali inga la ko kongi kamaki ya afa mo mai le lo fo mnanga le yo le tua ya sa fa pena na cha ya tu lo tu fo manuia le ua toi au lia mai le ni aso ile fia ya male manuia mai le tua los fantasy minuto tele tu la fitu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le sola le whaleata. E ei le mau e whaapea ina uantu malo le tupu o whamuina. O na whiaina I lea o lana whanau o fonti wa afsuanga malo lanto fine o samala uru. Tā whainga tā o na mautonu tu muampo ai tonu e tupu. Ona ua fia tupu umalawa lanto, whai mai o le mafuanga lea o le whaalanginga, o le tupu fia le whamuina. O fonti la santango au I a whaleanta o le tua masanga. Na tau le taua, ai pā mai le tala ua tuumuri ese whaleanta e leo awa I le taua. O I na whaase sei na I fili o fonti. O le mea na tupu whaapea na o na mei tasi e se lava o whaleata. Ae na whaate ia ina ua toe whaafua sei o na liliu mai whaleata. Ma whaato I lalo uma fili o fonti. Ma manu malo ai fonti le taua ma wapsu anga msa malau. O le tonga fiti le a whaleata e mawai le muangana le nei. O le sola whaleata. E na o na moua tu lava. Ae toe liliu wave mai. Opu e whaamatala ai, se whaamoe e whaanatinati lo na taunu unga, ai olo o awhiwhi ai fo I malewinga mataala, ma ia mataalia. Whautu antu I le tātou au talavou, lea ua tātou malo I le tālonga mōmua, ai awane I ngalo e iai le mea e tā ua o le sola le whaleata.
Tātou I whaualunga ai te I ua toe li liu mai le au talavou le la whaato I lalo tātou I le sua ngā siampini, pe whaapea foi, pe a whai o fuafua se malanga. Mai tawantu wau tau mawhatia o no lea o le a malanga le tamau le ainga I fafo. Ai ia lotu telefo I o le tinae le umi fo. Se o le sola lava le faleata na una mo watu lava toi taliu wa me mai. O le sola faleata. Manuia lau fasonga Samoa. O mana umie oe po se isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au poe pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Le ua tula mai le tātou taimi le wanti luas 15 minute ua te ali tula fitu. Whanga solo tātou musika su fifilo ia wale manawa ngaruenga. Ia ma oile ngā ua whailau kuka le asau kuka ngā ua e mingo ia ngia fiafi malulu. Ia mano lava le ngā lulue. Hatalo fatu papali I sina lim sa leo papali I whaftain lava sina le whaatasi mai lungo le tātou YouTube channel. Amelia Mikaele whaftai le whaatasi mai. Lave na nice talo fa se uso. Mano lava le whaatasi mai le nei a fiafi. Oh
sai ilo inoa o se tau ave oe waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae pa a paulo ele maunga ole atua sai piti o ualo pana mo o ele nana mea sama pana uso o sei tu ole la lanyo elango na ina o lau tau tu ala balena itale ni maso o se matata io fa amano mia le tuo to mamana o te mimita lava sai pipilo vimoa o te tau ave oe waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae fa a paulo ele maunga ole atua o te mimita lava sai ilo inoa o te tau ave oe waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae fa a paulo ele maunga ole atua ae fa a paulo ele maunga ole atua Si fonga mantango fia se uso ya sive vai ngā walesi. Ya, mawhaafifianga nā maviviinga le nao lea fio anga ia o sai pipi le motu tele isa la fai. Ia pei one ele tanto por kalame le nei fuivanga ole a fiafi. Fatalo fanti ya tina ngā wang, fatele fatesi mai tina malo lavar sui fumunuia ia te oe. Ia ma le ainga le ngata fo lea kuini sa velio. Le maumali tanto por kalame malo lavar sui fumunuia ia te otau. Ia malo fo le fa malo losi fia amngaluenga pei ona masani ele tanto o tenu. Ia ile nei foi o ngā tonu le nei foi vai aso lama lama fai ufo le vai aso ia lātou. Ia pei ona iei fia amngaluenga sa ngā patia imba le tanto o tenu. Mai ala tātou pese leo na usea tu lea pe ni tātou whamrianga o le aso whanau lunga o lau imeli. Ia ewa pia fo le solo aso whanau. Ia pala au mai e tau le tonu fitu fitu. Tansili mai batolu po lunga fo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Oh
Siufonga matongo fio la fai pese o le lau mua tu mua. Manisi na whantunga mo tātou le nei fui vanga le fiafi. Ia, male tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo. E ei la ua whamaniango le aso whanau leo te wa etu i la ua imeli. Lea. Whamaniango le aso whanau leo te rumai e tau le nei fui vanga le fiafi. Ia, male tātou porkalame a whapeo o yeso aso whanau fia whamanuia. Ia, ona e wala umeli e te uli tātou leina tolu fitu tāsi lima iwa tolu. Leo o te tala atu mo oe, mo le whamdianga le sofana mo le soifua. Se fulu ono Julai, lua olo lima, ia pe whapeo le solo aso soifua. Na wala umeli e te uli tātou leina, ua matala atu mo oe. O le whamdianga le sofana ule wa tanu mai e te uli nei fwoi vanga le fiafi, lunga le tātou imeli, ia mai Olivia Tifanga. Whamurianga le aso whanau. Happy birthday Olivia Tifanga. Whamuri atu le atua i luo langa. Teine le lei mausitai ia e manuia i luo langa. Alofangia le atua matoi whaapopo nisi aso se tele tātou te mafutai. Whamaruia le atua i le whianga iei maoa onga. Alofaanga mai lo ainga atoa malo nana ai whaasini alo whaanga mai lo mai o matua. Au i matangi whale tolu ia matamali i Tifanga. God bless you, kia o mana ia tele lau aso soifua, whamdianga nā le aso whanau le aso soifua, ia o le tamaita ia Olivia Tifanga, pei o na yelo nā aso soifua, ile nei fwoi awhiawhi. Leise tātou whamdianga lau tanu mai e tau le nei fwoi awhiawhi, mai a maitau aina le ala. Whamanui atu le aso whanau o seo anti a mai tau aina le ala o ne iafu vai vasetai a ele ma autara. Vi ia ma whaafetai i au whautuanga. A walo ma ainga le rumanai. Fea o lea. Vi ia le tua o na ua aulia mai le fitus furu lima o tausanga i le so. Whaafetai tele anti lo alofa mo ma ua ma le whanau. Whaafetai i au whautuanga a walo ma ainga le rumanai. Whaafetai lo whai whanau de lei, ma lo nau ia manuia o mātou whanau. A lo whangia e le tua, ia maua pēr nisi tausanga se tele, e whaapopo i lo soifua tātou te mafutai pēr, i le nei o langa, mātou te alo lo whatele mo e anti, a lo whaanga mai a whaolatane, matila, tāvita, ma sa whiu wha nua lii, ma le whanau. Ia manuia tele lo aso soifua, mai tau eina le ala, ia pi ona yeile tātou whamurianga le nā o le aso whanau mle aso soifua i le so. E ale leina le paulana i o whamarianga leo tanu mai lungo le tātou porkalame le nei whaiwanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia pe o nei le tātou porkalame whamarianga le so whanau ma le so soifua ia whapeo le solo wa so soifua na te pisi anga le leile tu ma toi whai ma whapopo ni siang se tele mo oe ia wa ia le maftanga ma le ainga whantalo whaatu leo langa kuresa le mafuta mai le nei whaiwanga le fiafi. Muli anga tele peni a mina, muli anga le apai. So i fumanuia whaatele whaatasi mai. Se uso ia le vaporo yalu iunga po. Uso, o a kua ngawa ka hua kui ngā. I ngā kamalele ia. Kamalele se uso foi. Alo whatu moe mele ainga whaatele whaatasi mai. E nei whaiwanga le fiafi Lewis Fulmiruto na tāle o le valu. Sao lau polonga mai le tia maa. Usuina le sunga ia waino ila nei fiafi. Siaina ole nei mafutanga ole a whaanoa noa lo uanganga ole a etu uwa a o mao lo fofonga a vese fai o sei o ona
tua ua o liloa mafutanga na ua sofa anua nua sa o mana tua vabe o folinga ata ata ai lafi ai toto nulo lianga songi maya ole Wo. Pe o se le kai mi boka ko ile pisi. O le wo vai aku le ka le var. Ave aku va venga moi le si le kai le afia. Mele ula fa testimony please some blessing from my grandson Ngalu Junior fa lang of Melbourne Australia. Alo fa nga bo matua ma ai ngai Samoa. Tunu i fafo. Thank you. Fa tele va mele ulula fa tele fa testimony nei fu vanga la fiafi. Ya fa mo na mon wi o mele ai ngai le malulu o Melbourne ile tau pe ona yele ni ya fiafia. Alofa tu mo e male ainga fa tele fa testimony ile tanto proclame male tau ala radio Samoa se furulima iva tonu amo. Si atamale lale tau ala mai. I say eu sua tu fa yo se sua vai. Aulo ta oto ma e tilo iai. E wa e se e ti solo a. Ai na e alua tu lea e se ainga. Olo o fai se lo tu ai fai esa tau saminga. Wa e mole manaba na o si toia ina. Le lale ua mate lai. Ina foi mais seu falinga. Masau fili-filinga. E moni e alaba ita. E te talanoa. E te leiloa. Mana tole tawalanga no. Pe te fia o aku wa e fama walunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau wa ave a oi ma filho le fai fe au
O whai mawhaia o ngā wami o ngā le tatau Papule o le au moe Ma lofia ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai mai sa paalinga Ma sa pili-pilinga E moni e a lava ita E te tala noa E te leiloa Mana tola tawalanga no Tafa mai ata o le maweao Anu o le mao ua vavao O lo upito ie tonga whao Ma ato ata oto ifo O wae pupula vale i le po atoa O fiwo lo tina i lo upa aso moa O lo fia vi ia ma lo fia i loa Ai ino sia ai lo uingo Masa paalinga, masa pili-pilinga Pe moni e a lava ita Pe te tala noa, pe te leiloa Mana tole tawalanga noa Faatu saina Ise apa helapi O se pisu pasili O se masikeke mai piti O sina sapasui O ni tamato manipi Afai lava uatonu Uatonu lo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sauia la ia malolo tatele Fia fia mai mai atatate Seyo pese pese atu ile ea Seyo pese pese atu ile ea Le watula mele tatu temi le wanti se furu minuta na tale o le valu. Fatalo fatu Amelia Mikaeli faaftai le mai sua pua tuua malol se fo mai le nefu vanga la fiafi ngata fo le mele ulaula le mau mali tatu tutua ya lo fatele mo oto le nefu ia temi u faisi manulu ia o tutono Aotearoa po New Zealand manatu fo ifa pena ia so se stete o Ausitali o lo fa pena na e mafuta mai ai ia pa o me ia langa leo le tua mau pel ma fana ia ile neve tau maruru o tanto iai fatalo fatu ia matalasi leota le atinganga malol so ifu manuia matalasi fatele fatasi mai ile tanto proclame male tutua ile le fo ia fiafi fa silsilanga ona ia tatu fa silsilanga le tanu mai tau le ne fo vanga ole a fiafi tusi o le va filifili ia male tusi o le songa awane ngalo sa lo mingo le tusi o le songa fatasi ai male lo mingo le va filifili e mawai fanu pengo Samoa isisifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o nga upu o le mata fai o le matai le faingo fa lave e peio fa poiponga ma liu le singo a inga fesila fa ingo polo si I fa analo fa langingo e kalesia ma le tele o le ngangana o fa lolonga
Fitu sifulu tālalo na tau na lo fisa lava o le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau e Mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua na lua tasi lima i vatolu. Lua na lua tasi lima i vatolu pe tanga iane i le shop on Radio Samoa.co.nz whai mai eisau okaha ia moa tātou tusile nā. Leise tātou whasilsilanga leo tenu mai suli moni o le tina. Tau mai nu mau po o mau tanu ngā manono vai lima. E tai pea ia le mamalu o Samoa i au pa ia le popo mau mamalu sausoo. Awa e whainga tau pa ia e le avea mau mamalu le to esea. A e whaapito au ngafa se whamatalanga. I suli moni uma o e na soifua mai le tina. Ia tau mai nu mau po o mau ua sila fiai. O le afio anga o tanu ngā manono ma vai lima o lo o papa a ao malala i so o sei tuo le lalolangi e whapea. E pei ona i unga whoroina i le whono ia a perila lua o lua lima o le awhaia le isia tātou talanoanga i le aso lulu lua se fulu malitolo i ulai lua o lua lima e le itu lae tasi i le a wauli. Whaia le i le mota whono le ainga i tanu ngā manono i Samoa. Mata upu tu mau, o le talanoina ma le sa ilia leo se tasi, e tau sia lo tātou i tutino i le suafa a toa mafuai upolu. Mo le sila fia ua toe o le tātou, toe o tātou ma le isi tu a inga e le i pale i le saufa inga a le nofo a suafa, pe pale i le taupulenga o mea e fai ale a inga poto poto. Ma o le ale avea lo le awai mai e tau fia pe sui ai se fai unga o le atasi pe mafuli i ai whiringalo o le tātou ainga. Mo nisi whamtalanga whamsotai mai le telefoni. Fitu fitu lima valu fitu luaiva. Fitu fitu lima valu fitu luaiva. Sainia e mafa vatau foi tino alo yafi lilo maiava ku veve tua sa seve tupuola alatina Simi Shikan, Koroseta Manase, o loo sainia, le tātou whaasila silanga lena i le nei fuivaenga o le afiafi. Whono nuu ngangai foi le vao i le whanga, i au kilani. O le ata oto mamalu o Samoa ma le tana le lei, e o le i fotonu ia le fui niu i le lampalapa. E ala isio mātou nuu pelo ngangai foi le vao i le whanga, o loo no pia e so se tuo au kilani nei. E whaasile sile atu i le amatele e te tawai, o lea ua tasi le tō wha i le pa i o tāpa au ma ainga, susua sua tia ma whamuina, ma le whautautanga i angangai foi le vao i lo tātou nui au kilani nei. E whailo atu ai, i alo matama whanau o le tātou nuu, o le atu e whaia le tātou whilo inga, i le aso tō nai se fulu maliva i ulailu o lima, e le itu la se fulu ma le lua i la wauli, whaia le i le maoto le fionga ia tu au pepe moana, lua se fulu ma le ono Tarata Crescent e i mange le Brit, se i fili ai le tō wha ma le whautanga, e ala i le wha mo le tātou nu i Samoa, e le oto e pō malai, mo le umusaina o le tātou whalea onga fau, sa tātou lima iai, e mana o mia i so o tau finangalo malamalama, mo le tāpenanga whainga malanga atu asio tātou nuu mo Samoa o le ala ua mana o mia i sa tātou whiloa inga. Wha moe moe o le a tātou whiloa i le nāso i le pule wha soa o le tāpa au sili le langi. Sa inia le nei wha silanga e le tete i whono a fionga tu au pepe moana misa ma le pa i o le tātou nuu ngangai fui le vai au kilani o loo sa inia le tātou wha silanga lena. Lotu whamanatu ainga sa tuisani whaia ao sa vaia i le whanga i Aotearoa. O le ata oto ia whamaene o Tailoloto pa ia mamamalo o Samoa, o le atu nuu ua umo na tofi, a e whaasino tonu le nei whaasilisilanga i suli mawheoi, o paolo mangafa o malu o le nei ainga, o tusani le whai a ao, i sa vaia i le whanga i Aotearoa nei e whapea. O le awha tonu ina lava le tātou lotu whamanatu,
e pei ona masani ai tausanga te tasi. I le aso se fulumaleiva Iulai lua o lua lima, i le afa o leiva i le taiao. Se i pa ia le itu lai wha i le a fiafi. Wha amoe moa le antātou whiro i le nāso i le lofa, ma le anga le leo le tua. No whanga i whai ai o le lima o le aroi o le hanga, mo nisi wha matalanga wha manamole. Wha amso tai le telefoni o le olua tasi, olua ono, fitu tasi lima tolu tasi. Olua tasi, olua ono, fitu tasi lima tolu tasi. Mana tua mailau taulanga le ainga, o le aitema whaapea la o tau tai mo le tali ngā sua, whaafetai tusani le whai au Elia Schuster sa o le ainga o loo sainia le tātou whaasila silanga le nā. Sui lango vaenga whaupu whai le fast mo le tūman lo whaapanlota sa whatatasi, e au fiai ia fioanga o Salamumu, sa napu sa tawa maloto whanga. I le whaanalo lava e whaasila sila toi e whaapea, o le awhaia le tātou whilo inga sui lango uma, a le tātou i tūman lo ma le whaamautuina, o le sa ilinga seleni e tawala lea i le tausala e tusa tawala lea i le langalongo uma o tātou i tūmalo mo le whaamanatuina o sa ilinga seleni e tawala i le tausala e tusa ai ma le autasinga i le fono ua maea mo se fesosoani mo le tātou sui tauwa o anapu seve tei fuiono anapu seve tei fuimono o le afa tanuina le whilo inga i le aso sa luas fulu Iulai lua o lua lima i le tau le wha whaia le i le moto sa moi mangele opposite ma le mangele town center e te tala o tuai lava i le amatele i tupu mai ma whale upolu o polo foi mangafa o tama whanau o sio tātou i tūmalo whaapanoto sa whatatasi tātou whaatasi ai mo le nei whonutanga e tapena ilo tātou whaamoemoe whaia ma le whanau le tele o komiti mo sa whatatasi seve ai lima o le tete i whono walau le telefoni o le olua lua wha iwa lua tasi o li maiva ia po o lau vi ansara i le olua lua tolu o ono lua tasi fitu ia pe ona seinia le tātou wha silanga lena i le nei fuivanga ole a fiafi.
e tonu iso o se taimi. Ele au ele mona mai, sala utai ia tonu tai, se te nei mau tala ua fai. Mele fai mai, mele fai mai, se wata fia mai, wata fia mai. Mele fai mai, ua na oe, lo mana ua ngatai. What's a fear by? What's a fear by? For in my, what now? No man now, one not die. For in my, for in my, say what's a fear by? What's a fear by?
Talo ya oele o fipe a muro mena Awelo tofi e tua e ano fua matano Me fua wano sarona Oe ole puna le panona Ile ole oe o Samoa Pei pei a oe nai Noa tau tau mai Leo tia Pai mapi leo si o tofi Ele so so fua ole sami Sei lo mai ani mahano si ale matani Kawa tunu kole e a sei tui ole petine yai Mama se amenga pe ata pulu pulu i mafata Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. DJ Utala umolelo fine
ia matifi ma io na pone ai utere fa aea ina oe ua lairo fa abene ele rosa a fai dea mose Siva maya ole tau sala ai ai ole ale oni tama e ole te ne ya tapa tapa e mase sei folo la nula aha Siva maya ole tau sala ai ai ole ale oni tama e ole te ne ya tapa tapa e mase sei folo la nula aha e mana ya telefo ile vai mi seta ma ita ya si vai vai ai atu fa malo mo fa ale fo mo ai ole fo e mana ya telefo ile vai mi seta ma ita ya si vai vai ai atu fa malo mo fa ale fo mo ai ole fo Sitau salala matata ata ai ai ole uma otangata ai amata fa au papa ulu ai fo ilema Sitau salala matata ata ai ai ole uma otangata ai amata fa au Waka ulu ai fo ilema Leo atu le mai le tatu taimi le wati le nei fuvanga la fiafi ma le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo se fulu fitu minute le wate ai leitu la valu ya ma le tatu por klame ya musika su fifloi le ngata fo ilea ya onai por klame fatu langa ina le nei fiafi pe ona masani le tatu tautua ya masani fo le tai lua vai aso ma mawa le tatu so ta inga ma le sunga le li malu le malo ia pe ona ia lana tautua ia ile nei fuivanga ole a fiafi ia pe ona ia ile fa malam la maina ona i vaenga wa a fia i oi le tula fono ia ai mai se fo i ona tula fono te tau ona e malam lama ma e sila fia iai ina ia aua ona aua ne i tatu solia ia ole ala ndamba le mafua anga le nao le tatu por klame ia pe ona ia ile nei fuivanga la fiafi ia matulanga pe ona ye na ye nei vai aso na misi mai le tanto por kalame ia ona ole tele ole tutongia ia sunga le malu malo ia siki ia pe ona ye lana tautua male matanga wenga o leo ia faftele lo fomlanga le leo le tua ia ole melna wo toi into ona tanto por kalame sa ko per kakalo miwe sa ko per kakalo sunga le malu malo ina ia mawalo na malo sila la bo vai ku nganga umor kakalo e vai le malo sila bo malo si mai ia Fatalo fatu tu mal malole so ifo manu ya le ne fo vanga la fiafi ya vai lo malo si makau kia lo malo si menga o ia o mau fisili foi música calo ya ya vamos le falo lo ya fa filo to i lo suga sau ne fiafi ya va pe fo i le fa funga malo tato tu no so la se ta fo ne tu do ne kilope mo me tato fa sala longa pe fo ne ta ora tai mi sola ya
O le ua faisi faisi umi o tato te toi whailoi. Ia, ne ka teilu ngō ngā runga. Ia, so o mai male kulo vole whaafonga le kungu. Male kare kafe le isu. Kaule lolo masimia. Ia, mo ia lai de i ato tuan maros. Ia, ai whaaftei le tua mo fo ia sia maros i tau tua le tunu le nefia. I whaatala whatu la una pa ia le tua. So la vasa whata whaitau langa i whapea fo i tamamti nā māti tua asina sino le tātou tunu. Tupu mai o le tātou tunu mo mea tātou whaasara launga. Me se whaune o mātou ainga, ia wō fo i mai māsani. Me se tātou paanga māsani o le tātou por kalame le nefiafi. Whaatala whatu lo whatau wa malo se fuamani, malo fo whalau. Malo le soi fu manuia la sunga le lima lo malo tulanga na le wo ye langa mana tu le a mata na tatu ta vali atu atu mon va ile tau marulu peila o ta o le tau fa masani ia fu ile le wa lo boli io sa vea ma se manu ma o ka mai ma kua le ile se marulu o le vanga o le o langa o ma sangi kuriso o fa fa o masangi o mai so o loko fani masangi o mai wo levar po mai loko ku fa fo pela tu langal na le la wa ka fa masangi ko tu langal tau malulu ya ma tu langa pe ona ye o mai a le ofisa ma le telo o ngaluenga me se le tutungi pe ona yelo songa lima fa si pisol mtangal ngal te min do sanga tele ona fa fita u li wa fa tup la il mtangal ngal te min nei ya Olo iei fo inisi o vaenga o lo titile mtanga luenga. Ona ua faisi to ateli. O uso fo ima tu whawhino mtanga luenga ua whai malanga i seatu ma mtanga luenga. Olo ua ti Australia. Ia manisi fo i o nisi fo i o atinu. Ona o ngā luenga lava ia po sa ili malo fo. Lea lao lo faisi pisi o mtanga luenga fo ile le tata recruitment. Ia po tam fai fo le to sa ili nisi fa tumu ia ava no fo ia olo misi temi nei ia vanga la vai nga lunga masani mtanga lunga fai si pisi mtanga lunga i le tele o fa fita uli ele nga tala vai tonu ainga o fa fita uli no fonga fai tele ia me se fo ia le tanga tala vai me se la vanga se nga se lo mafo fa o fai si to tele le tonu o a fia ia ma o tuai tu langa wala tu solina le tu la fono te milan nei ia pe no tau te mo solo le si vai ngolo te jelen tanga lunga te mine o le fisu ia ino tu la fono le su ia ino tau ia fa pe fo ile te le tangata fai mai tono la tru fa tai i le vai te mine o tu sanga le la lo fa si pisi o tanga lunga i vai ngala vai o lunga tanga lunga e pisi ia ele lava foi la foi ngarwinga ai ngar lue pe o le si le vai ngolo tai e mtanga lunga te minei o lo faisi malo si o le matou tu le male una ino le malo le tunu e fa la wi loa i la tau e fia on mtanga lunga mana tu fo il tau sanga nei e lima se la le foi numero le ana apolo misi e le malo ini le fo la tau te ngalo lu mtanga lunga le na fika fa ma fo ye o le lima se la una ai lo tau ila to lo fa ma vai pia ila wa tilo i le lisio ila to fa ma vai ko ki ko se fulu le fast food ila to fa ma vai ile masina man tanga lo ngale lo e se ma ina ila to lo li taya po mala to kon kala lo no win o le silenga lo o le na fa uma ia ni si o fa tano nga ne fiafi ila so ato le ni sa fa tano mo ila tau fia o mai le tatou kos fa de lo fa ia le unity ki o mana mana i fa taia tu mon va te lo tu langa na pito silio na mantango fie le fa fonga mai le tatou tunu o avanoa wa maninua to tele alo ma fa na o le tatou tunu e fia ave ma leu ia ale mai tau te faisi telo numero fo ile le mfaiona anga va ile tulanga o le fale lo la ta mata mai la vai nga le tu mo va o te lo le ia ila to we fi ave ma le lo tu tonu le nia tu no o lo ia nga va ai foringa mai fo le pi ila tu te le lo le awala dia ia ma le tulanga te tawanga nga ia ma vai nga te tauna ta pena ia ina ia ave ma li mata mai te le lo tu mo va mana tu tawana fa i lo vai nga le po le ale mana o mia o ila tau e ngāra room tanga luenga lelu. E le su e ase avango e mo maskais. E le e fu se vai nga fu le fa la tuai.
le se awala e so soni na e ulu fale i matanga luenga leo. Wa ia vaenga e te tauna au sia u mona fatatitia. Mo le tata utinu. Walu pumoni anga fa pe fa ngofi. O leo umar ko keli. O nisi o vaenga e te taua ona tau fai furi nei au sia vanga mo. Ye no le singi e tavali. E se tau o vaenga leo. E mo ia lai sene nona lua pe ur vanga leo tatala mai e il malo o mtanga luenga leo. E ma fai ona e apalai. Pe a fai e lo lai sene nona lua po le restricted. Pe tai. E te tau ona iai lau fulu lai sene. Ai e te le ialu le lore kolisi. E ma tura le ua lua kako kolisi leo iai. O kolisi Wellingtone, ma kolisi Aukilani nei. Le o loo fatino ina inisi o aunga. O le fautuanga lai le atunu. A fai o le fako asu elo restricted nei. E mau ki ngoa, e le o staimi te whitauiri ne e te apalai ai. Ai ono lo e fitu maasina talu ona umona e apalai pe koi ongo maasinga su e lau fulu lai senge. Taimi le leile nei e mwhau nei apalai ai. Ai o le vaenga pito silin ta ua lava i fautuanga. Kau ma whai e sa ili lau fulu lai senge. Ai apalai. Ia ngofi ai. Mana i e o le vaenga da. Lua. E te tauana i e se vaenga fo ile leo lo lava lo malosi fartino physical for the strength for the fitness e de fa pe ke do kulo la fa la fa mtalanga sal fatitai e de tausanga la vrene ola o le ta o le te mina fa ye ma to swinga e ye singo aku fu le pe ye fa le yang fu le ye ya ai kusa maka walu la ko ka misanga mo lu ve ku wa kasi de kuri au ka fa fu le ka ko wa maka la fa su ki tu lo fa fu ngala tu wa o lo no winga e te tauna e ta pena ia lava lau mangava lava singa ka mo e fu le ai le fa pe o le ngo fo fa le so mai do e ka mo ona e ia ile a fa ina le a fianga o lo so fu malo loina ke o makapongi ai le aso e ia la va en te tauna au sia au lisi vanga pito sili ona taua ia lo visa no fo mau mana tua o le ko e kuli le ngo fo mau fu le ine ini usila au o le visa ngo fo mau am faiona ona talia i lau palai lua ia mamalo suafa mai soli ngā tūla whono. O le sili vanga pito sili ona tā ua. Ia mamalo sofa mai soli ngā tūla whono. A whai kere mau ki ngoa, pe ono anga waa oe pele ai. Ku ula wa palai tono le sistema leo. Kali mai leo pe ini vaenga mga ia pe fui se vaenga o le tali ai oi. E te leo vaenga i a whai ke fia au sia le vaenga. Ma wala mno e wa tuen fautuanga ia tue male ainga. Olo iai le fetena inga this time i manatu o le whanau. Malangona o mātua. O lava ia fautuanga mātua. A whaiere o fiere lor kamikiki. A urfosia. Ona e ke whiu e kule lis kaimi sauma mātua tam whai so soni. Ai ali o lava tā pena lea tali i po lea fine fo lele i ona langona man me mga oi. Ia e mai mau kaimi. E le ngā tele mau le taimi o oe ma le ainga. Ia o mākou fo. Ia tia o lava lai. Tana noa le whanau, ale o mauti noa le lei i ara rātou whiriwhilinga mo le lumanai. I e mawhaiona, ma uso soni. O le upumuni, o le usi i kongi. No tilo tongi a matele ui mo valus fuwafi. I le tausanga? I le tausanga. E whika i le ngā se valus fuwafi. Se furu ma le valu au tausanga, e pos furuiva, e mawar kongi lia. O se tongi le lei te le vaenga lea. O le tele fu i o wha manu ianga. I te tonu lava i o mtanga luenga leo i te mua. Pe a whailia. O le a e wha uma vea o e mali mta meta i o mtanga luenga leo. E se le te lo na i wha manu ianga. Fo i e na i te olo maua letu. Ia le fo i mako ke maua ke miningi. Ia waro te miningi mako a makai. A lima suru i wafi. Ia fika wha ma vo faulei o le ua makai valus furu wafi. Valus furu wafi. I le tausanga? I le tausanga. O le si fo i wha manu ianga o vaenga lea. A whai e kulinga i o kausanga pēli mai ni mtanga luenga lelo. Ai manga e ke alu mtanga luenga lelo Australia. E ke le i o le whaafai ngofia ino lau process fu le te alu. O le winga la whamtalanga ke le i o whamanianga lo mau e Australia. Ia ai o tilo fu le Australia. A whai nga ele lo ingi usila. Mawole avano o lo iei nisi uso whamaninga la whamtalanga o lo iei uso matu whaafine o lea o la whai malanga da vai asfau e whai nisi uso matu whaafine o le o whaau i Australia ia
o le lei fo i o le selini lo mo ia e va toi fo ia le fa malu ma le mo nga lo fo na usum tu fa finu mtanga lo fa mina nga tu i Australia ma ngue fa mo wa kupe ye ma wa in ka mai kupe a ni sila la vai o le awa matauna le leile tongi amata i tono mtanga luenga le ni sila nei ila wa tintilo yai ile varus fulu wa fele mo o ile fkwa fau e lima masi no tau sanga te whainga luenga a li si lima masi i o waso malolo wa fai sifi fo ile o waso whainga luenga fa so malolo i te tonu le masina e se fulu lua o waso malolo lava le taimi mara ai ke le se vanga o e ka ape o le siawari o le la maron mafanga fa so malolo i le sifi e tasi e umai fo le masinga o se fulu lua so malolo sa oso ma fa popo ila i ele ma waso mai o au livi e umai fo wa afarkausa le tioa lo sunga le malul malo ato tele le tanto wat nu e nau ina ia avea ma leo ai ai vai ngai fa pena ona pona tia ilo la tu fa pela ne so no a tu mo va o atu langa ele tatawai ona taina le winga lo telefone el tanga tala fia leo a wani vai ngai tatau ona ue ai fo le ia o vai ngai fo soli nga tu la fo fa tai sa o le vai ngai momo ia tatu tala no mal mala a faina o ini se so nga tu la fono fo ile fa le fiu so inga po tu vanga fa pena matanga upu mongia ia lua a faina na yese vanga na level tu la fono lo fa o li ma si lo ainga family violence no kingo ai le ila titilo na i tau sanga i o le o te nga lua en tanga lo a fai go fa alua ona mo e felo i tabali ona ia fai kala vaenga le lua a fai o mana maua o ini se suri ngā tu la fono pe o fuala au whaasaina e te le o le avanoa e te le e ono te te e mai a fai a kere o maukingwa ku ula wapalai ona au mai lea o nisi o fautuanga i a te oi pe wha pe mai e ni mwhainga koe a palai vaenga whapena o lisi vaenga a fai u whaisi ke leo au sala o lisi le vaenga o na puntia e mai lo a palai tono mtanga lo ngana leo a fai o iaini au long te tele o le sire vaenga ai sea ke le i o le vaenga e pui e mtanga lunga mai a wala wha alatua corruptions o lele ono wale la wala wha asoilo e ka ngolo wha ingi sisoni ngā kula fongu ina i mau mai sistupe a whaifo i sa iai sau non pe ka inga e la vela vea i lalo le peiko e ono i eisi taimi e wha amarolo ai oi po se kausanga pea nei koe foi mele o le si vaenga o le ngangana a whai e le leilinga ngana wha peritania o lo ia te oi ia i e foi le vaenga me whai ona stand down ai oi wha pe mei ni ene ni mtanga luenga kua kule lua kausanga ne kia nui koe le nei lau ia ona o le papolenga o mtanga luenga a ona o tato whaafsanga i mitanga mangkua e le mawhainga ele mfinga era kene u fapia wa ufa mole nga o ka Samoa o ke fie manga o le mana tua e kene o lolo so se si atu te feilo i mama futa ma fenga i dungo nga dungo lo no winga e te taua ona le linga na peritania ka tai atu mon wa le ma wo mala mala ia vaenga ia awa ia ni le tanto te no mai se lava tu pulanga fo ia o lo fia avea ma leo ai te tauna la to si fia ia vaenga i te tauna anga ia no winga fa pe ona i se usala i le tile te taun tongi ia ai awangi i ko fero i o nga ma awangi i ko fia fa vanga na e ono puniti ai ma tau fia ai ma vao ia i lauta ma fia ve o mali malo mole luma nai o ani tu langa o fala lave pe ona ye tatu ni vete mo pisi am tanga runga i vanga ia tu mo fa si pisi o le si vanga pito isi lion fa telina le temine nei o nga se nga se o ma fa fa o fenga me tanga runga fo le ile tu lo tele mana tua o ila to lo ye ina o mo nga se nga se o ma fa fa o le tele yo so nga tu la fo no mani se fa fita o lo fenga me tanga runga le lo mo ia o lo ye vanga fo le ton fa pu la to so fu lua e ia ni se so nga tu la fono ro fatino ina ila toni o le fa o lima ia o le fa la fa sa ina o ni se la toni ia fe ia ngora wala fa le anga ni se metotino e ia i vai ngor tu la fono e ma fai en tanga lunga leo ona fai se
se ngaruenga ina ia tau fi ai oi ma mori o tu la fon o le sile vai te le fo io ni so la to fo le o lo ia sau wanga o lo la to fatino ina i to tonu o la to ai a ngas ngas o le mafufa o le sile le vai o lo ia i o lo ban tanga ngana o le fai si to tele o tatu ta avale la via ia e te min nei i le sona na fi ni na isi tatu la via le na la via i wai to tolu na mali wai to tolu na mali wai o sitina ia mana ia lo to lo o lo fa nga solo su ngan tanga lu ngan te min nei po i le mafuanga o le sivanga lo va ia e te min ni o so tu lo fa fonga le tu o so ngo le ma fo fo ngora wala o le sile vai ngo lo tene la be tatu ta ba ar ko kele fu ila kongi ele o mal mala mai tu la fo no la wala ele ma faila o nga yesi sa nga le mu pe a faye ke le mal mala mai ku la fo ngora wala a so nga le sile vai nga fo to ina le tu a faye le o yeso la senge fai sa wa o nga la senge sa ile so la senge mala mala mai tu la fo no le tu mana tu ele se vai nga lo fa pe tu le malo sa se kanga ka mai sa mo o sa nge felo i ka balingi le hai e ya ngo tato le sene o lo fa ngai a fai ke sa mai sa mo le lo felo i ka bali sa mo ai le so le sing fa mo mo i din fenga felo i sirangi se ia vanga na o ye so le sine e ma fai ona e felo i ke sa mo mai o ona fto am fai ona e felo i fa pe foi la tato atu no lo fai malanga i sa mo la fa tuanga fa onga tu la funu atu lo tato fai malanga ye ele fa pe a ngofo ngi sila a e alu sa mo ele ku fa ri lo fia kama po lo fia kengi a fa pe o wore le ko lo abi afi le wali sile vai ngo la pe ta vali sam fa pe fo ngi sila nei o le si vai nga ta ua a fai ke sila fia wala kala kan expire lo le singi sa mo ke ni wa ka ngo fai se fufu nga ye o tato ta vali la vele nga ta fo le na ia o la to lo fio ona o le alo ko kiri lau fio i o ngā, lau fio i whiri lei, so lo whafunga le tunu, ia o i la tau fo i o lo i ai e ta avale. Le leile ave ka avale, le leile le sengi, ai mo kua male per ka avale. Te le i o le vai o le avanoa i la matia, le seifu o le tunu, po le arfe me o lo poko i fia o e keilo ave ave. O fia kausango e ave o loli poa, ai ali saunga le muta avale. Ki le la leva ngo so e no la ve e tava o le si vai nga lo e te mini o le lolo wa le kau e te tau ona fu ye la wat ai le o sa o ki mu man le sabili man pu e blako o le afu ka ko o le fu o le fu le ka ko ka vale fu le ma se e te tau ona e fa ina lo sa fu i talo ta drive to the conditions o le vai nga pito silile o lo vai aferto te leo la tunu o la to fa nga ina tato telefoni ia ta i dungo tato ta vali o le vai nga pito sili len tau ta ka ki la ke fon fa isa vai nga fu de sa speaker fu se tau o vai nga le ale na fa se me do yo telinga e le ke fa ron longo fu le makali ke fon ai le for ko nga va nga de ka ke fa ia fe finingi po loka o mai ko ke le nga e telefo de va nga no la matia le so fu o va nga allo ma fa na u lo va ia per ka mo i ko ka vale ala ya ru ka vale ai sia le singo fo ele vi fo a lo fa mai o ke poko ke ave ave ma fa fo ngo lo sa e punitia i mata fia de la veo ka me ki fe le fa fo marka vale o nga le ingo fo lo no winga fa mo mo le ta una fa tino inda le va ngale mana tu fo i sa mo fa fo ngale tu o ila to ila le fo mo fi ko sanga o sala la ko kemo e fa fa du mo o ile ale ave ka vali o ile ale matua o ila ko u mai lunga e ko ngel kalanga sala o lo winga lo fa matalang e ta taula ya te oi ona e fa yanga luenga uma ele nga kai pui e me le mawor sala ai sililia o le pui o le saunga le mua alo ma whanau light. Ia, o le si vanga o le te mine ia whaisi tele o tātou vesinga runga Facebook? Ia. O lo whātupu la ia. Mātou te vailava ma le whanonoa ona lo ieini se lātou walako o ma ia fusu anga runga Facebook. Fusu ia alo ma whanau. Nga le alulur kanga kai e vāwao pe vidi mtanga luenga leo. Ai pu e mai maku mai lungo ka ko Facebook fa mo moli
tau tatou sila le vaenga le lo fatasina to foi le malu le tunu le vaenga a le vaenga piko sininga popole e mtanga linga o lo la matia le soifu o ila to lo sawai na mafai ia so linga tu la fono ni anga pupu a kausi ai a lo foko a fe we puinga a vel mtanga luinga le lo tata watalia mo so le la to a ai lo ku no Facebook o le si vaenga lo va ia le fai asima mafa o le sau le tunu te mine I lungo le Facebook o le ta ua la vanisio vaenga ia aolinga ngana o lo whaonga ina ia manisio whamata manatua e whai a lau whamaka ai o le taimi ai abe le whaasea se kasi e winga I lau whamata mau ki ngoa I le vaenga I la vele vea I o le tūlafon e ke whiu lai ko e kanga a wai alu lola wakale ai pu e le skangaka e ono a vea le akale ma wha mao ninga I le morianga e whaia I ate o I lo whamata o se tasi lungo Facebook. E le ngata I lea I o le tau whavalea. Whaisi wakukupura I o le scam por tau whavalea. Ai o lo o a whaina na I o tatu ta maam tina mātutu ki o whoia o e man whainga e whaia o le vaenga na I o tatu ta maam tina mātutu. A whaia o lo e whaia singaruinga. Whai marwha maungi. Ai leo le mga e kongi kupe e le whaia singaruinga. Pe whaatau whaisi o loha. Ai le eisi vakukupe ai le eisi olo te le io vaenga le olo vai el te mine e me se lava te mam tina mātutu olo a fi ai a whai ua eisi vaenga ua eisi tau wha semes kau wha valea wa whaina eisi se lingi mai lau bank account vili lau bank e tau whiri vaenga le olo vai e lunga la vai olo penga te whailang ua so o se so kula fongo ali I ua makanga sau a me se lava vaenga le o le vivesi fo I le leo fusuanga ia ma vaenga fo I o lo sa wai nei ni so I latou ia ma upu fai fo I po upu fo I e tau wha mata o la ufautuanga ia fautuanga la vai e vatu ne fia e pule a staff ni la luna va ia wha mamar sau ma nei e te le tu mon vaole vaenga le o I lau sau nuanga le nei vanga le fiafi wan me monia ia le to pose lilo le mele tupu ma le tatu tenu tata ia ia le ta feso soani mo le tatu tenu o laua ia tatau e te tala noa I lungo le social media o lau le na ia tatau madira al mele o tupu tu mo va pe ona uta o le to pose lilo wa lua I ma le meta o le fa matau dira o vanga na la vetu la fono tu mo va ia manatua e ese le vaenga o le fa ali o langona ia e se fo le vaenga e te whaia ni whamatalanga e a awhia I liskangaka. O I lea e mapuna mai e so ngā tūla whono fo le defamation. Po le tau whaaleanga ma le tau whai le lea. Le swafa o liskangaka. Ia kare whakaika. Whai sau video. O tala noa. Ia se upula ka mai. Nanga leo tala noa lo vivisi le tunu. I le kako pāloka. Whai ala video. La video le tala noa ia ile vaenga fa upfai o leo ke lango lango ia uia ia va pe ia paloka mare poko ile ai sile am le vaenga ia ai maka lo fo ia fam kalanga ho ile o wonge e paloka ile wa ke mo wanga lo va ia ile leo ke fai ia o ke paloka ile kama ka ile po le ile langa o lenga loka pe mama o fesili o ia se fama o ningo fam kala mai a wai ma fai le skangaka le wa afia le o matanga sofa wai lo polo fam kala ngale la le si se pa lo ka ya si mi po siengi o ila le fa na o mai le vai ngale e ma fai ngalu kanga ave o fam si ave sanga kangi o fa leanga ma fa ma kanga ma fa lu maluma lo wingo ai le se fama o ningo lua o lo fa yaku ia aila I kanga kai paki e pa loka paki dia ke mo wanga lo tu lo fa fonga da ku o ko ria lo la lo ngi fo ku ala e fai kanga kale e hi vai ngor tu la fo bo fa maka ai mai se pe a fai o le ka ko ke kalango o ke ngo fo o ta ra kanga kale ngo fo manu ai se e ia le mo no enfengo o so la ka ba wo fa ki ngun me le ke va ku o ila wa ese lo la le ia te tau le ue whaongaina. O laua ia te tau o le whaali o langona mou manatu. A ue whamaka ulo me kau whawewhi. E a whaina I la o le vaenga le. Ai sea,
o lo to te le tātou tunu o lo walau mai. O te wha maruru atu tātou tunu. E le whai e kua kako makaupu. E le ma whai e vini mai ake au. O ngō whai aku le ake o e sauli la o le whenam kaupu le. O la whau tuanga le tunu. Alu ilu mo lo ofisa o leo leo. Whai le e lau ripoki. Ku ka ngalo leo la tautea. La tau te whai e suisuing. Ai a whai fwoi lau wa awe lau makaupu. Awa whai ke koe o soi fwoi lunga. Mai koe kam whai e koe sa se sping singi rea fi e mukire. Awe lau mata upu mtanga luenga leo. Ono ta ati ai lea. O lau mata upu fwoi. Ia ni wha maoninga. O lau kangire afi. Wai ne mwhai ngō raku sau mara whafunga lea tu. Awe lau mga upu leo do whapea. Nga whai mai sau. Nga whai mai pai mana whai koe ki kia sau roa mokoa. O le upu monia. O le whai nka i nga wha maongi o le vaenga lea. Ia e alu whai lau li poti mai whapea. Wa ule wa mai e le wha makau lea. O wha maunga ia. O le video lea. O le text lea. O le vaenga ia. O na iai leo ni wha maoninga. Mani wha maunga. E ono whai e ni moli anga mtanga leo. O ila. Benga ka o kei miusola. Ka ko whai keke. Wha o ngāla ia te tau wha o ngāla lei. O tātou te wha o ngā ina lea ia te tau. Manisi o vaenga e ono wha mata wina i se tasi o tangata. Ma ono wha ele lea ma wha lea ngai nere sua whauria ka. Ai le ai se wha maoni. O le si fo ile me whai te te tātou. O lo kakula lau o lo kangaka i lungo o le Facebook. Ai le engi ngi mau wha mau ki ngoa. Ma mau ti ngoa le. O le saola. E o ai mau ia. E iai ala vaenga e ma whai o ngā ruri kangaka lea. Ma wha leanga o stela winga o whamtalanga i whamtalanga lea. O i le winga o whamtalanga lea. A whai o le whai susu ngā mtanga ngā leo leo. Kusa pe wha maonia lau so le kula whomu. Ai a sau se whato nunga mali whamsinonga. E le ma whai e o ngā wha lau i loa le ngōra kangaka lea. Ai alu wha lau i doa. A fula o le whamsinonga. Te le i o le vaenga i ono mō li ai o i lo le usta i o le vaenga lea. O ihi e te tau na whai te le tātou tinu. Ka kia pe vaenga i o tātou keisesi po susuenga mtanga luenga le lo mal whamsinonga lātou te whaia susuenga. O le vaenga fo i le alina to te le i anise o lātou o lo vini mai. Whai mai sole. O leanga awela o whaasea i apai mana whai. A loke vai akula sa vali mai o ele o lo kaha ele o leo. Le hai. E iai a vaenga o le tū la fona e me whaiona o mai i kangakanga i kua ngofo vavai. A ele a vea lama mea. O la e aloi pu e la kai whaasala lau. Sila mua i vaenga o le tū la fona po o se fe oi. Ai kere e whaira whaasala lau nga lea. Wai ele taimi. E ongo koe fo i mai ele vaenga lea. Malawe le vea ai oi. O le sile vaenga le tenen feita i ele tōtele. Lai me ole mai le ngor kankare i lunga se kako kilo mai lunga i ongo fōringa i whekula fo ole o ongo whaia. Le hai peita. O lo i ai vaenga o le tūla whonu. O le whamsingonga mara kūla whonu. E whaia lea. E whaia whaiunga. Pe whaalau i loa le ngoa pele ai. Mana tua sau. Mo le sira fia la tunu. O nisi o mafu anga e le whaalau i loa i suafa. O ngā nisi o la tū sa whaia i soli ngā tūla whonu. E la aiki. Mai ei le vaenga e ono i loa i la tunu i la kouia. Rona winga o lau whautuanga whamon mole Samoa. Ka akia pe vaenga o le tūla whonu le whamsinonga la tū te whaia. Ai a whailo o sau lunga wa sau lunga o la whalele o penga ta whailangi. E le mwhenko e ngā kia. Ai te taupea o na wha e tete le sau manisi o pulafu. Wai o upunga e ono la vele vea i o le tūlafu. E le o te whesilingia vaenga na tū manu wau. Le la tatala noa pe le mata upu le langa o le watupu. Masalo le lima i ono tausanga taluaina a fia inisi o le tātua tenu i le tūla whono ma ua tūli o lātou whaasalama. Ma fo mai mei o whaasalaunga i lunga o penga te whailangi. Ia manatu fo'i. Ia wai lunga fo'i o social media se tasi fo'i o tamali i lena le tuini. Tātua tenu le fo'i tau fia. Mua vea la le maa losi telo le sau lunga o penga te whailangi. Ma fua anga ua a fia le tūla whono. Ma tūla. A whapena wai a fia le tūla whono. A fia tuai ma pokalame to tono lo ai nga pe a whape o e le te tau sira ai. Pelon tatau, tantala no iai. E le se mawhai una tau fia laua ia tatau e whai e lau video mbo lau tala no, po lau live.
ai ole ngana ma upu e whao ngai na tita ona whai tita i tātou wai mōlia tu lafonu. Yo, le sida vainga, wai, ia ula vai, a whai a ke sida fie oe, o ngai sefe oe vainga tu lafonu, o ngai iei au wha maunginga, ai a whai a ue manga e kakala, ma wha lau iloa, o lau nā ia te tau. E le ma whai, o lau ia whau tuanga ma tātou porkalame. Sila ia wha mauti noa o sefe oe vainga o le tu lafonu. Na iei niso le tunu una walau mai. Unga wa iei se vainga wa le si e le si fu i uso a kangaka. Uno ni upu wa lafo, wa makafo inga, whaisea la ua fu i, mise lungo le upinga te whailang. Whaingo fia i o le whaukuanga ngo ave iei. E umai fole aso. E fia langi kilo i lua whawhika au. Ai paukanka ia whainga whawhitau di o luma lua ainga. O le alawinga o le whamtalanga whai kuonka. So alau puli makana ngō wha le ko. Whai ngō fie? E koe wha fo i mai upu. Wag. E tauna sila i lea tunu a whai ue inga wha whika au di o lo a inga. O lau whautuanga. Si sila mamau. Mau pēra ko vai. O ka ko ke vave au mai lungo i. Leanga o i o lea. O le vaenga i tilo mai le 4 miliona o tangata. So halau pulen mata upi tua pe am feo na fai le vaenga a fai mana mi se so san ni tanga luenga le le mo ni fautuanga o lo a no la won ai wa le kai mi sa wo nu sau lungo Facebook sau lungo lo penga te fai langi I lo la langi e mun muriangi le fa morning e ai vaenga o tu la fon e ti onu la bela ve pe a fai o le a lulis kanga ke fai sangangi o le si vaenga fa mon mole e vai mar fa no inisio o atolo o mai lungo no fai nei te mamti na matu inisio sawa a fai ki si de fiolo kupu ko ngai vidim kanga lunga le a fai ki si de fier tanga tolo a fai tau na fai singa lunga so son ya o le si de vai nga o foto inen tanga lunga le vai le sila mo mama fu po ia fai nei dawa I lau fa mata o ia fai na iau langona whaalia e talafoini upu maswa. Po o ohe, maliskangaka, po o le mea fai na I malo wai. A fai fo I e whaafonga male whiawhi nei, a o lo a whaina o inisio tua inga o lo lungo lo penga te whailangi, o iei se tasi o whaamata o ia te oi. Wakaunga e le whai lau li poki ilu mola, tanga lueng hanu leo. Mo le saunga le mu? Mo le saunga le mu, o I malo wai. Ya, o le si vanga lo ia te min nei pe ua avea ia le pinga te whailangi ma vaenga e whaali ia fuswang. Kero, e sero fia fu le ke makamaka. I poka le si awari I le whai. O vanga fia le. Mana ia la tua inga akang. O isi la fonga e ke fia ke akai. A la lo ia le saunga le mulu e fai male aka mai si vai. A o ia inisi o la fonga te mire nei ia o la vai e whaukuanga lau kele tātou talo le tua I a uni masao I a whaama mo tātou tunu whainga balota sila e ilu whasa mo fo ile le seule manu tanga ilengat ka kusiti sila koe kilo mamaua po wa I o a whaina o pāki o lo fina uina ko kikire sisio la kung uele sisio lo na ainga o lo iei pāti nei. Ka kia la vaenga le wale sa uia whea uia de. I de por kiki mar vaenga le au la vai whautuanga le tātou tunu. Tātou talo I le, ngasi a malo si tātou tunu o lo whenga iai. Le ngā te leo whenga pālota. Ia maua le tātou tunu urisaunga le umel whalfani. Wai umai whangeimia. A sila ne iai. I whenga pāloka Amerika. Soli. E mawa e fo. A sila I whenga pālota I New Zealand. Lo fina wa ele ia se paki e fia ku me malu pa wala fotuanga le tātou tunu ia o lo I leva fata tātou te whelo I lungo pinga te whailangi ma whaasoa o tātou langona o ke whai e se vaenga I ono a fia e uri tū la fonu o whainga palo kamar por kiki e rero e au se mea o tū langana e malia ia tu malua ko kele lau e vesi lungo palo te luna social media ai le ato se to lus fulo I lato na le stala tu ia tātou mo whika paruka ai wile ia pe ona sau no tu manu vau ia tautua na al tātou ngana
ia le ngata fo i lea uni a vea ma vaenga ia e oso i ngolo ko mawalunga ia e ngalo ia te oe e eile tangata lo mai tawina au ngai oinga i lungo social media i umane vaenga ia ai e mafatia ai ini vaenga fo i e mori ei oe le tula fono te loa tu mon vau le wa maram lama fo vaenga le pe oni le ta no ya mana tu le tulanga tau na fa umele ta programa ni vang na fifi ama tulanga tau violence tu tonu tato ai o ini so ila tu fa pena lava ona ini morianga le ngata fo ileo o le tulanga pe ona vala au tu le tato tu no le tanga lu o le vaenga pito silen fa pole nen tanga lu nga leo a kau le ngi se vala umba ele fa pe fa kikia ya o ile pole ngol tanga lu nga o ile le ngona fo ile o fe ni se la tu vala mai tanga lu aulo ye sa wanga tonu ai o nisi o sauanga lo tupu tono lainga. Wa kaule kele le viri mai. A wonga nisi o sauanga lo whai tono ainga. Tātu tona noe le vaenga wa i le vaenga fwile tu lo whafonga le kung. O ko kiki ale asa a le vai aso markikinga e risi o risi tu lo. Upu whawhenga o fia na mon mama la tu lo. O whaisi tele o le a fia o alo ma whanau. I le vāu nunga li peitai. Wa a fia i alo ma whanau. O whaisi tele o le sa wai no tamamti nā mātutua. I tu tonu ai. A wike fia maari e marukongo e pu e mai a waka i lungo Facebook e le sisi mika koila e fia koila mika ngai fai. I lo sa wai no lo ai nga ma upu kalafo. Ai fai me lungo Facebook. Pa wana me or fia ma wana menga ke e se akure lo kawe. O lo pu moni ane na o lo o vai e mara whanono. O kere kalangoa inisi a kungu nangal kako por kalame Samoa lungo tātou a penga te whailangi po lungo for tātou alis whasalang. Aulo ova ia mal fa nono ngisi fa ni no lato mai ai o lato ainga ai pu e mai no Facebook ola vai fa tuanga fa mon moli o kalo ko menanga maula fai o ele ko manga e ko sio maku toli olo ia fa lo tanga ta matu e avele ni tato matu sile na sangole mu sile le na sangole mu fai o le kengo fo anga ke sile fiolo ye ni sio tato matu o lo sa waina ni sio tato o ke fo ya man fainga ngo fo ele le video le fai singa luenga so ni mo tamamti na matu ila ula via tiro tamamti na matu o pulu la ngo tolo la to so ifua ele ai ama se singa malo ma fanau fatu a fana na mai tulo fa fonga la tunu si o kausanga fu le lima le fiku kausanga ai se a wale o lava so la to malo si la to titi e to i sawanga sa walis kanga de ai lava le malo si fasil ka mam tina ma tu le o ta balus fulu fitu sulu lo ma fo i mai tu nga o tin e lo ko lava se malo si to titi e to i sawanga halu ma fana u laiki e to e po malai o lo ma so i fu ile mfenga na ko kalia le malo lo sima le ngo so wanga lo fa ye la to a fa ila lo o tupuni fa fita o li fa pe tato ai nga fa mon mole o ta una bilim tanga lo nga a fe nga fa ali mai lungo lo penga ta fa ila ngila lo fia kama a malu fia kingi a malu skai ele no ele ma wow e ele no hen kof fa piron me nga ele lo al tu la fo no fa single va nga a o le polinga mana tu sa o fa tu nga le tu fai e ke le o fai se sawanga o like si la fia o fai e se si o lo ainga le ia se singa o markanga kanga kusa le o le singa runga le fai singa runga o fai fai o lo e si la fia e o lo winga la famtalanga fai o le sawainga o maku e so po ko finge tu lo vo po lo tolu pa wale o la mele fai so ia wala valanga ai kere anu mo kaofi ai fai fo we kaofi fa fion e fai vanga le o kaofi so a le fai ele vidie le olio ka sa ko ke le fefini ku kusa le nga wengar ka ngaka le o fai manang so kula fo malau me nga fai ai se ke le avongo wa ka un e fai singa lunga so ni mo le o afia ia mas e fai foi o ingor kanga ka. Ia man tu foi atu mon wa ku se le nga kanga kusa o e mar kanga ka le fai le so tu la fono. Ai wa le si tai foi la fiong pa ia le tu.
Man tu vol tala tus ilo se le fai se me le fai. Le fai. Lo ranga sala foi. Lang sala. O le sile va nga la yona ye va nga o tu la fono a fai ni molia. E ungo a fia ko maliskan ka le visinga. O la fa tu nga a fai o lo puse va nga fa pe tonu lo ai. So waka unga vidim kanga lo nga le mo se so soni. E le va nga fo le na ye la nga na vala mai. O le fia initial la ko aingo fo fa so lo ngisi sa wai. Fa afkai kanga karin fa nga nga fa so. Wa mana ami se so soni e pa wali. Tawana e bili pel tanga lo nga lo. Ya. E te tauna e bili tanga lo nga lo. Se I fai ni molia ma tau fia wa fai o le fai I esau. E fa awa wang fai fo liskanga ka wale lo ni kai kai ka uer ba nga de pela le winga lo fam tala a fai o lo sa wa inga liskanga ka nisi o lo wa a o le kingo fo ma ku sa le ya ma kala fai singa luenga so so a wa e ko popolo ku liska mi ko fa me anga I lo ke video le a wa ku mai mo kai o la ia fa tu anga fa mo le fa ma sa wanga e le te tau una fai ni sa wanga ia tātou whanau ma mātou so se sila. O le inisio tina fu I o lo iele languna. Wa malia e whao lima I ele tama. Ai popole o no nisio vaenga fu ele tama o ainga po ka avali le ai la fotuanga. Sa ili se fsosani bilin tanga luenga le mawa se mapsang. O la langa o kupe, o la langa o ka avali, ai mawa lo soifu. O le sida vaenga lo fotuanga tanga luenga. Ele te tau o na va ai alo mawhanau. Inisio fa fitau li fa pelo tupu tonu ai. Pe o vainga o lo fa kupu lei. Wo ye fo inisio la ko fa mai wo lo fa enga. So di e ke fi wa fa enga mo wa uskin. E ele temi tu mon va sa fi le tata la noanga. Salo po se tau le tau sanga le te nei. E ele temi no matua ina na fe le tata la noanga. Tu lo le fa fonga le tunu le ngana tu sao. Ya. E tu salava po lo to lua wa fa pui ai. Ai le tūlanga e ono a fie lo soifua I tūlanga tau fiusua inga fai manos. Sa. O te ilono tupu vaenga na te mini tumu vau. Ya, olo ye inisio lo vala mai mtanga luenga leo. Ai me se lava. Vaenga unu ngā li iwa ye se vaenga fu le wa matona ese I po wa makan keke. Ai ko sa ko malo atu lo ya portina fo I sa we si mai. Ko ka foi na I so o maftanga. Ai o lo vaenga fa pepe nei tau. Ya. Mangingo yor tu la fono sa. O lo fa nga ina le ya ta o I la to e ma fai ona fa pe ko o kele manga e fai le vaenga le. A fai lo la fo si le maso. Ia e mo lio o le tu la fono le vaenga le. Lua o lo tupu I ainga fo ile le walwa ku le sim ko e kau le wole po. Kau ma fai na ia fai se vaenga fa pe le te maportina a ke ai o ma vaenga o no sa wainga I ma fo si e maso. E mo lio o tu la fono. O le sori tu la fono. O le sori ku la fono. Tu sa po lo tu lo fa. Ku sa po lo ko lo fa po o le sori tu la fono. Mana tua. Se ia vanga na o ia se whaatananga ma se mani lienga mai ia I la tau o lo e manga e whaaking o le vaenga lea. O ngā le suri kula whongo lea. Ai a whai. E a mai le whaatananga ma malie ai muni muriange koe musu. Wa kaunga ku. Ya. Ai le whaapea. Langa lenga e ioi. Le hai. E ma whai o ne e ioi. Ai a whai wa e musu. E ma whai o e whaapea ku. Ma e tam whai lo e tauwhi. O e le whaia, wa kaunga kauwhi. A wa le kaimi e koe kam whai e fusi. So le kula whongo le vaenga lea. Le ia ma se nga. O le whaatala no ina o le mtanga luenga leo le wakula wa ia kakau. E ma whai o ngā whai e sau whamkalang. Ai muni muri whapea le iwo. Kere koe mga e whai sau whamkalang. Ai fosi a mtanga luenga leo. So le kula whongo le mea. O lo na winga la. Mana ia le vaenga leo e tau. Kusa po lo ko lua whai po ipo sa e ai tu ai. Polau ai tu momo, polau ai tu nunga fiku. Ya. E le ma whai o ngā fosia I le masole mea. E iai o la tulangona. E iai I la kulia I a kakau. E ioi ai matalia. Pe te ina lo mana onga. Uma I ngā markeis. Au e whangi manga onga. Ngā ora sa vari la wala. Wha sa vili ma. La mupulu.
Ano ngape kirpe pe maruru a punga il pai. Fai mene fai di sia wori ke kui mai. Ko ingus ka koki. Fai we se vai ga va ya. Se vidi mega ko ingus ka koki me sa ko pankeke ka kalongo fa ke do ma fo. Ai au te fosia. Awa o le sulu tu la fondo. Mai mo di kuse ke fiu ke finga o fa msingo. O lo ko do fai poipo so mai la usoi. O lo ko do fai poipo ai etele pule ai fa tu la fondo. O lo ia la to wa ya tau. E te tau na fa tau wina. O lo no winga. Kong fa ke ka ko va nga dia. Fa yo fa funga me le fia fidia. Ngai a o le fa ma fosi. E ngo mo di o tu la fondo. I vai ngai. Sile ngai vai ngai o vai o le tele vai ngai. Ele o mal malamba ile tudu. Ai ta u al por kalam. Fa tai mo fa manatu. Ka ngai si le vai ngai. Ai mo o ele o lo fosi so o kwa ke o madi. Alo avela o kangi dia. Im tanga lu ngalo leo au ai te le vai. E mo lia i lato pe a fai o lato leo sta ia matalia. O langona malawa yata. Ile vai nga ta u pe ona e sa no e tu mo. I lato le tu patina sa waina. Lena e sa no fa pe. Mo levanga e fiaru e se marka malo le asonga lave. O manga yo langa fo wit. Ha songa lave. E mo kwa maka ukia le kat le fe marka malo. A o tua to vai nga nei. O ngai ke sila fia o loo e makua le anga fai ai. Didam. I le whainga le fai o le tamalo. O le ase ngai o inga e te tau na fai le nei. Ia. Mana tua. O le atunu ule nei. E wha tau wa ina. Maftanga ungari. Ia. E ele vainga fule le aki waka ma uma se martina la inga. A fai nga fasi o fiaru e se ala manga i alkava. E iai vainga o tu la fono tau ungari adua kekia. Spiliki umame umalefa. O lo iai ni si o vainga o lo mautu fautu wa ina i tina mata mao o a faina i sauanga. Mana tu e ele vainga o tu la fono fo ile tau o protection ora. O le faspepa le a mai o le whamsinonga. E whamao ni ai, o lo usau wainga o e malo usau ngalemu. O le wainga lea, e mawhaione apalai e nisi ora pe o le property ora. Usa la pe whai mai o le tamā, po tina le o nga umame i le ngā lulonga. Ai maua lo le pepa le protection ora. Ai whamao ni a, e ke le wainga, e ono avelea, a mai ele pule kangakale, pule mea. Pule le pisingisi, pule le kaavale, o lau fautuanga. Au e ke whaonga inga la wala le la wala elelea. E ke maua i mea tō tino la tō, alo i se mea kupu. E te tau una iei se wha maoninga. O hale wha maoninga, a ieng wha whikau li lo wainga vidi neo leo. A o e sau wainga, vidi neo leo. A wā wainga, o mai leo, a waku oe unga leo sau wainga oe. Ma wha maoninga. E a baku le fautuanga le mtanga luenga lelo, a palai loe lea, protection order lea. Protection order lea, e mawhai e ei la isi, ora la iti, po isi whatonunga la iki. E i lalo le pepa lea. E ke maua ele ka avale, spiliki ele kupe, maua ele fale. O ke pole, e i ai vaenga o le tū la fono, e fiso swani i ate oi. Ao la faukuanga, au ke whai sa wala ele leo, maua ele koe lo faskoi inga wa makua. Po siro o makua. Au e manga o ilang e lofa i la wala le langa iai vaenga o tū la fono. E la vela vea i la oi. Pe a iei se wha mauninga e le o sao. Ai a whai o lo sawaina mo i oer keimini ngei. A whai o iei se vaenga o lo mawhati ai lo mawhauwhau. E mai se fo i lo tangata i sawanga. Sa ili se fsosani manitanga luenga le leo mara tū la fono. E whai e wai ke le le havangoa. E mau e le fsosani mo o i vaenga i tau tamau ai. Mana i tele vaenga le ua sau noa ia tu mon vau. O le au tu moni o le vaenga le tu mon vau. O lou saunga le mu. O lou saunga. Wa ili si ki ngā fo ili le ki ngā whanong kula auki. A la fi fai ko ruar ka malo le onga ma fo mo mea. O lo tupu. O lo tupu le taimine nei. Mai i o lou savari tfufa kau sango tonu ntanga luenga leo. Ai tele no tala noi nei tina o lo afia. Wa pe o le tu pale o lo malifa i te lo sawa. Ia le vaenga fisio ke lo fa o skamaloa le ngofo mau wai. O skamaloa le nga le fa ka ua faia na ma ai no lo fa nga duenga
o lo o mai kupe ia o ia fo ile o lo alu le fale le kauria la pisi mea a fai ke si la fia ele o sefe oi ele o songa le mu oi o lo i se vai o wal to tele lato fai a wale ai pule lo so i fu tu lo fa fonga la tu mai o la to fo lo fai le si vai o fai pa pia ia e ke fiu ai ke alu i fea ale ai a o ke le mon kupe ale angale ia o ke le ngofo mau angale ia o ke le fero ska ba fo ia e ke fiu ala o ke fam galanga au e te popolo i fam talanga ia pe a fai ke si la fiel o se fe oi alu e vai le matanga lo nga leo fai sau kangi ave sau di poki te le leva no ia fai ngar kanga kare o la to fo lo fai sau wanga nei ma fa maka ungi o la fo tuanga ia te oi ka mai fai kiki au ai ke le vai gor kula fo e ku vai lu ar tu la fo no ia te oi ai avele la to lango i la to lo afia i iau fa maka i iau so ringa kula o la lo fa me ke le o kupe a mama ke le ala vai nga yo mingi e ke le o pe ai fa mauninga o lo e sa wai ne la to o ka ko ke pole ele vi fo kupe ma ka vale ma fa e se fe ka ko wola le si me fo le tu mon vai fo to ina le tu pautina se o ma pungi pele nguku vangi fa fonga le kungu sa oli tautala sa oli e ye le langona fu le inisio ainga o le tamao le ulo le ainga o le mea la fe merka ma pesa se fai pia e le ka wingi sila vainga pe a fai o le fa ta waina la wa ya ta ma sa waina e malo ai e le langona ni so tina si o kamalia o malia o ki ai ai ia o kini manga e le tauna whaatanga ina le to ina langona ia te oi. O le atunu ule nei, o lo whaatawa ina lo sau. Pe whai mei ke le whai ngaruinga. Se ke whakula o kala sau, wa wefa nefia. Ka ilo ia i le whai ngaruinga lo whai ngaruinga. Pe kukusa mo lo wanu ngofwe kausila whanau tu lo whafonga le atunu. Tole. E le whai ngofi. Ke lo oe anga wha pengi ngaruinga, pau ngaruinga kua ule fia apala ye. E kolo pulo e tolo pulo i tina mata maolo fai anga duenga le a wai le o singa luenga fai ngo fielo wala le tai ping le fanau o le amomori inga le fangau o le kapinga inga o le fale o le ku e tolo pulo i la tolo fai anga duenga le a wala ne i se va inga fa pea e va i wala lo sisima e popole i ke wa se ai kia i o de ai o lo te lele so ani mo e malai mai pina tata ua te musola e te tau na tala noa a wai le ma fai ona i lo nge iai lo ma fau o le mere un kupu ia kia ai muni angi ka ko tala noa ma e lo ai o le ai la e ke le ala no e mo se so ani mo o le angana tato por kala me mal tato numero e te bala au mai pe a fe ni vainga lo ma fati ai oi i tu tonu lo vainga wala upu muni e malifa le tu pautina aulo a fai nei fo itama ngi ke o ma ke le ka kana ngole ku pau kinga ka lo foi ku pau kinga al me mongia la foi ka malo la o kala ke kinga seu mangu o la kasi luang ele lo mo seu manu langa le wo foi pule seu manu langa ko ke le seu mangu ke luanga a fai ala nga ke la bea ku lo di mai nunga le la o le vai ngalia mana tua e ni sio nungali ya la tata no mal malama a fai na i se sasio tina le taimi ko sola le maftang o le la fa nga ka mai e ku i bala ya le e re tau na tu pulva ngale a fai nga e sasi mo mo fa le le ainga o pasir ke mininga o le a vea fa fita o li malo sasi nei le taimi ko sola e vea mai le e fa nga le skalaka e ka fi e fatino ina ni so sawanga le e te tauna e vili ni mtanga luenga leo pe tala noa i se si o mako e mau se so soni mas fotuanga mo o io maftia le si vanga fo le tumu va le i mai ata taimi tele no o tala noa le tulanga le o fa fita uli afa pe te musu te tala noa io matua ia tatala noa i le tulanga i le valungali fa fonga maltina
A fa fe pe te musu tala no initial to wa. Ngoi me manging ngol vai nga ke musu ka u yo ko ngange po o ankos po kama. Ale ilo fi fiau. Te le so swani mai ilo fi fiau. A fa pe fo ile. O le taliana. O mtanga runga lulu. Tanga runga lulu. O le pomonia. E inisio ai nga po nisi fiu te mamtina na mato. Fa ia mato fa tano. O le ilanguna fo ile. E kalangoa ku ile ai nga winga I fa fita o li no lo sa wai nga sa le kali fo le skem. Si unsa. Si orkinga ye follow akinga. Unsa si e ka wange uskai pelo to. Le sa o le vai. E mana ia foto angale. Pe a fai le i ni sa wanga anga ngai fa fika o li lai. Foi fo la mea vai. Ai a fai le wi mai nga wi le fa maka o ma fa tino ni si o so ni nga tu la fo no fo le sa wanga. Ile to yang ala le foto angale. O la foto anga lua. O le upu mun ka ko ngo mamla. O lo i ni si o fa fenga. Ele tadi o la to ma fo fa. Se vai nga te tau na o fa fita o lin tanga nga le. La kulo e sunga fa fenga inga. E va ia ko o fa fika o di wakili. E tau fa ia fo. O la o foto ngo te fa afta inisi o fa fenga inga o lo bala mai. Po manga BSF so sangi I de nga di o la kalisia. Ngo le o mana ave foto ngo mo tama. Peka ile a o lo tupua. Bala mai lo tanga nga le. Ma nga ia va nga a fai fo I ke sila fia. Ele se vai nga e so longo na se fe oi pe ke o fika no fai. Pe na tau. Be me ka ko ngumi ma ba tatu numero 9 afi. Tate no fore le lalo tate tala noa mo mua o vai nga o tupu lo nga lua o vai nga o tula fono tolu o se vai nga no so so ni tanga lo nga le ia te oi. Tam fai fo ia fa fita o di to no lo ai. Mana tau na o le tapor kalambe ma le tafa tala noanga tu mon vao. Pola le telo ni mau mea te tala no iai. Ai ale fai al tangata le fai unga sao. Sauli. No wingo le ai le te mea fia ilo so I fu. O le au te lenga o nei mea tatu te tala no. Mai se le wha manoa mai o le te mea le sunga le malu o le malo. Ina ia mau e tato uma le saunga le mu. Pe un tata o le ngata ina sawa ina tamatina. E ko ke le fui tamala sa wa ina tina. Sauli. O le sida vai nga sa o le tala sa no manu le te manatua. Tala no stanga tele mfenga ko fa ala ko ka fa la uma langi fa fita. Pe tu langa le na tu mo va no uta ua ia le a tu langa le o fa fenga. Mai pau na tanga te kipa I toton. Le fa fita. E fa fita o tata no mai fo. E fa fita o ni so fa fenga wa lo fa tua. Fa ku lo la ile lo tiro le. Fa ku lo fa lo kusio le kalesi. O va nga fa pena o va nga na tono pui pui. O le upomonia. A ka ko kalangua e le mafai ono o walu to e fa matala nisi o vaenga na tatu tala no vaenga mo mua e sa vali o le ile awala o le singaru e ono mo ria ia o ile tu la fono confidentiality and privacy e te taua ona o faia le ngalu nga malami to e le mafai ono o fa la o se kasia e o ai tina o le ainga se to ro se fa na bla ko ke le do vaenga le anga e o te pui pui lo sa nga le mu o te pui pui fo I lo sa nga le mu ia lo tu la fono a wai ke le vaenga fe nga e avela wa avela kanki wa lu le fa makala o malala e le mafai ono faia vaenga le o vaenga tala no ai lo ofisa e ka ki ai lo ofisa ia o vaenga fo tati tala no ai fautuanga e a vaku fo faukuanga e a vaku ai ala I lungo tu la fono ne ia fa mautino lo saunga le mo e malu ai ele si vaenga fo tu mon va o tata fa mai el tapu kalame e te me ve vesi el tina mal ta mai tu tono le fale ai o lo fa longo fa na o le vesinga la le o upu le fe ave il vesinga le le ni upu le lei ia alo fa longo ia le se fulu tasi se fulu lua se fulu tolu ia po lalo mai le se fulu te usang o mana lama foi ta meiti upu samo lo winga la tana foi le tau tu na ta to matua a o le teimi e lu ti ai le maftanga ia lu tilo fa I lu alo ma lu fa na lango ta meiti o le me pu ata pe una tau ia o le si vai nga foi e I wanga va e ku se ka mai ki ke o la wo fe ave I lima o lo tupu o ia ile vaenga
Ia pena e tai ura te musola. Wa ini si o mātua ua toi o mai mtanga luenga leo leo. O no wa iei whawhitau ni le wao i lato ma le whanau. O ngau le whanau long kamiki. O le upo moni ia Samoa ma le whawhonganga. E le ai se ainga. E le ai ni whawhitau ni. E iai ia le kaimi e le malu o le wholanga. E iai ia le taimi whesoa ina i le tātou wholanga ma tātou mawhtanga. A upu e lafo mangai o inga e ke whaia. E iai la lea whainga le vāne. O lo iei mātua o lo walau mai so le. O le ua lo wakari o ke kalango koe lo wakari e kali ma le kamagi ke kiao. A whainga palau wale a kui alo kamai o la la mea la kawhi alo palau wale. Ma o sui winga o le whanau i te ba. O iei le taimi, o wha o lima i le whanau. O ngō wea kamiki, o koe sa wāinga fōri kinga. O i e te tau ona i ai se fuafuanga o e tina. Bini mtanga luenga leo leo. Wa whee kere vidi mtanga luenga leo leo. Ai kua o e sa wāina por tamafu. A o lewa i kamiki. E languna fu i le whanau i elea. E tinga. E o fu i le whanau le languna alofa i lato i o lato mato lo sa wāina. Pei o le halale o lo fa i sa wanga. A o le kupu kele i o le wāinga lea. I ainga fo i o to fa to luor ta ma por to luor tina wa ila fete na inga il ofisi ka me kil ko luor fo tina el ofisi ka me kil ko luor fo tina ye pera ku fo ko luor fo kinga la ku fa hiki la ka me kia sa o le la lo tu po ve singa ya o la fo tuang tala no le mu o lo fete ko kala tala no mo so la pu le lo fa fita o li e o ngi fa no lo ka me lua ia ngai ka miki o me pu ka wala ko lo tala no il fa na pe ma dia fo ko fa nga ko fa no man ma bisi mar ko kinga por tu tama ia na kam fa inga ia fo ia le vai a o li si vai nga o le vesi o lua a e fa ka miki ke sa o fasino kamba pe fasino tina ele ton tu pu vai nga ai sia o le a fi mar ka miki ki le kula fo o no vesi a fengo fi e o vai nga le fo ia fa fitau li tal nonga masa ilisef so soni kuaku ai le o le vainga fo le fa o li mom so nga tu la fo no fo ia fa fitau li tono sai malo fa tia tu mon va ia te lo le wa lam fai u le ta pukla mele ne fo vanga le fia o vainga ma le o te lengo vainga le nei so soni atu te tono tanto ainga ina ia ma o ia le saua ina o na ia me se fo ina wa me moni lava ia tu mon va e lo le tua ngane wo fa o lima le to ru lo to fine la to fine o le laki o le o le o ko ngi ka mai o i le fale ia ma faini si vai nga wai o le i o mata ia a fa fonga mai foi o le masani ona fa por ku i le faingo so to lu ia e mana tua e ia ai ngolo to Nira. Ko fe nga me se le lo se ko se lo kur fasingo fo fin oi e loe le tangata le ke leo lo faku i le ke leo au ngaruenga fai tu tono lo ai e se le tau o le vanga le we tau o la ula vai fautuanga i ainga o lo a fia nei o la tu tangata ku u le kula fongo la tu te fai e fufuanga le wa le teime tatu te fa o ni mai i la tu e ke le vainga e no a fia e tu la fongo se ia vanga na o kupu se vevesi kongo la ainga e fai senga yo inga na ia South Defensa, pui kanga moi. Ona iaile ona i vaenga o tu la fono e se fei oi. Ai a fai o le ua vesilo ko finge molon to ua to lo. Polo tu ngane fe molon ko lo. Ai o sol cavalier fasil finge pe fasil kamalo. Le ai ko soila o ka ko fale malulu e fasinga o malolo. O so tu la fono le vaenga le. Lua. O le tato fam talanga mar tato fautuanga i aso umor tato por kalamelo tato tanoi nai ma ta upuni. O ila toni o pelenga ni si wa. Sa ole. E sirka ua vai ngale sa yese nei ni si o mata upu sa ufia ila ngone le fanono pe a fasiele akari i longa ko ru pe akai ko inga pe fi mimika fainga lo akari ya tulo fa fungra ko i fa valvale ale ko nga mafofo ile ton tu pul vai ngale o allo ma fana ma pelenga ia na isi o inga te tau fu nei fi ku oi ya ise va organ akali a fai o oile o lo sa waina se si o la whanau o le haso langon. A fai o oile sa waina so tua fine po so tua ngane o le haso langon. A fai ke fai er vainga lea. On fai ki e lo le vainga lo tatu sa waina i lato. Manga kua. O lo to lua tu lo whafonga le tunu e lo sa porku.
anga fa apea ele o sol tula fonu waka kala ele ku uma malo I marisi mea o le pele le na alama tu sauli o la tu ngani e ta hua le vaenga lea wa pino ta ultimo so anga fa apea o sol kula fonu ka kiri ka ngoi nge fiafi sauli halu e malau sauanga ia pule o awa fia fusu vidi me ka ua vidi mai e vidi ela kamo te tua tau ke nu feo ole vaenga pito siri le on ta ua ole soli tu la fono o lo fa o le o se ia te tau mai se si tangata o lo fa o lima lea e au no ma se mafu anga fa tu la fono lo winga lo fa mtalanga self defense vaenga fa sumal valu o lea o le tūla fono e vatu le whatananga le tūla fono e ke whai e se ngau i ngai o inga e pui pui ai o mariskanka a whekere o whai e rwa ngana so le kūla fono ngā lau mea ngai whai mo i la tau o lo whai e nei so le tūla fono nā kuakua i au kawha a tui ti matale o penga ma koe ma fau a wa inisi o vai ngai sta una wha le e lo ainga o le wha o lima e le o se tali lea mo i la tau o lo o a wha ina i so ngā tūla fono nei o ka kongu mele masinga tasta se te vile mtanga luenga leo pe a fai o lo sa waina o te mine nei tasi o lima pe a fai sa waina o le asun se vea kunei a o mba ua sa ua manoa e te vile mtanga luenga leo a fai te fietala noa manisi o fautuanga mo oe manisi o vaenga pe a fai o yeso pupolenga o e fedi pokia a e rim fena ni pokia vidi mai la o e mo le sosani mo oe ele olu tasi va tasi o valu fai ai mo tatu utunu o vaenga ia sa fengo fi o foi fengo fi tama por tina foi a fe we se vaenga o tinga i lo ma fo fa o lo fina ngalo foi i alo ma fa na por tama foi por tina ai passa o saber vat fai fe o ka ko va quer el paca fai sin fa saber Bang ior malu. Yo. Ior malu pakal bebe. Ya. Kanga ke apeli ai la. Ole ai nga mongi al kat. Ai mo ila tolo afainga. Afai ola usa wo la ko. Se madie ku tamam tina por fana we fai singa la ko ma fo fo si ko fo ime. O fo ke wa ko ko so mangi ke fo ko viskeli. Ai o vaenga pito sili ona tawa. Ele ta un tato no fa. E ta un tato fa so ta ilm tanga lunga lelo. E mau e se susani mastuma anga mo ele ngatailia o lo i ai nisi o fala potonga ale malo ma tatu utinu e ke sulu ye mo se susani mo e mai manai ya fa taia tu mon va mo le tapo kalame matango fi le tapo kalame missiona i fautuanga ia wala mo fo le saunga le mui tu tonu o tatu ainga petala no so mata puni tu mon va langa o lai tupu pe ke peki ngau koringo yo o le sili matau ia ta o le momoli o le fia ia nga kangole o fa pa lengi ma va ai fo lava o lulu tu i fale ma te tonu o show ai po le mele o le tupu pe fa fitai le tu o tupu le me ia o va ngala le na le tau la na le tanto por kala me ta tia yo o tafa ia le teimi au ngai mo e mo show ai ia ta tia tua tu ma fa ma le fia fita to por kala matungo fi mana tua ele awa ia e la puata ma whainga pe upole tunu. Pe ona e tau ora teimu sola o le mātou ngā ruenga o le long pueli o le tātou tunu. I laua ia te tau ma vaenga o le tūlafon. Ia ma kuku singa whaukuanga mo oi. Ai o nālo i e le tofa. Ai le tātou tunu. Ina ia fo i e nisi o whaafita auli. Mana tuar tātou numera māsani o le orua tasi o valu whaiva. Pe a whaia o e sisi vaenga e te fia manamala, mama e fia tala noa e nisi o whawhita au. Ma wole awa noa e mawhai ona whaia, su teimi tāti tala noa e le mātou ofisa, e e fso swani e mo oi. Au whai kera whaapea, whai mai ia si kima sa au e koe whasia roa, au whasanga kurua poki ro mawhai. Ne ai. Mini makanga lue ngā leo. Mini makanga lue ngā leo. Whai o lo tupu le fia fina nei. Pa aise no whanga saunga le mo e mare ainga ne fia fifa munia le tu le tātou tunu fa magalo le atali pe fa o ye se upu le tau tamali i lau fa anga ia a o se anga fa o le tau tamali i lau sila Samoa
potolo tau tai. Ia ia tai mi sasi ai. Fa moni ele tu whainga malolonga le tātou tunu ne fiafi. Fa mai se le nganga o le tua. Ia na i o tātou wainga. O ia i o tātou ingo wala wine le mananga manimu le oti. Ia mai se le tamai le fionga taito ma le ainga. Fa mai se le nganga o le tua le fionga taito le fatua ma no falo fa pe foi o tātou ainga na lua. O no bala pa ia le tua fa pe foi ia se wainga. No pa ia le tua i to fa ili to ia. Ni le tua ma fa mai se le nganga o le tua i ainga fa vau. Ia tafi mala fa ngā malanga. Bo se no fuanga maulilangi ia tātou tā pena tumula se te fi fa lu me Yesu. Fa ni ele tu ne fiafi mo se malo longa ni fo ne fiafi tātou tunu. Fa pela sunga sauma le tau sina no fo alo. Tātou tau puleo le lo fo le li le vai aso fo. I de si do vai aso tātou to e fe lo ia. Ia ne fiafi so i fu me Emanuia. Ma wa pelo malo si le tino e mai se le ma fa tu mo vau. Na tu fo yo le ngal wenga lo fenga ia lama le fili lama le oti lama le ti apolo ia au le talo i le tua ia mo pelo malo se mo pui o ia au ngale le o le tua mai se o le matanga wenga walo ma fana o lo fa pena o no foina lo la tau tua wal sa ngale mo le ne tunu ia ko mo le si ta filo inga ile le si lo vas ke lo le ko mai walo mo kalo ia o mai ia o ke ma salo ala mai o vai Ora kakalo le ko fa lo po ko ngiki mai. Ai ia ile e si dia ngoro kalo se man. Ta tu man va. On vient te le ne va la fiafi. Ja fa so foi. Ja ole tanto por kalabelna mal sunga le manu le malo tu man va siki asiu. Ja mal su yo le matanga wenga ja ale leo ni sele nei. Tatu tala noa whapsoai ia matu fo ina i ti mai a maise i o vaenga i whapena o na mau ele sanga le mo le tatu tenu. Sei siona whapaponga le sirua vai a solo mana nei ia peo nili tatu por kalame. O manatu o tu mapea lautali Fia maua se fesoa soani Awa o ita ua lenga Manatu ua e musu Manatu
wasilinga setani kafia mawa sefe soa soani mana o hatu alema fai o au e alepo ngai no faa maoni tafia mafuta le aiso na taunu una ai mana tua alo alofa walai ona opolona meretani mai o ita e alepo ngai mana o hatu alema fai o au e alepo ngai no faa maoni tafia mafuta le aiso na taunu una ai mana tua alo alofa walai ona opolona meretani mai o ita e alepo ngai meretani mai o ita e alepo ngai
Lua se fulu ma le tasi minute le tutoa na talo leo le tula e se fulu ia ma le tautua. Pe ona ele nei fuwanga la fiafi le fai fona whaatanu ina le tanta por kalame mai ana au na whawhiangainga pasta ta vita le vuka le ngata foi leo pasta Ropati ia ona lo fai malanga le sunga le whawhiangainga i Amerika ia inisi fuwanga whale kalesia. Manatu la te foi mai se vai aso iluma ta tanta wali le ola malmano si mai netua. Le tumu tumu oe o naia o ma fau faunga O le amalanga inu uese A ele ngalo oe la ubele Le alofa sai o talunga ia e te uina Le alofa sai o talunga ia e te uina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua faa savala ilunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape i le ta fa o ata Fa ata li lau pasia e tutu i le awala Fa'atalila upasi a tutu ile awala Lo ulu watau vale ile nei mea Le taimi muli muli ole a elele ile Sa o lauina muli muli Male malingi o uloi matape wa o wangaleana Male malingi o uloi matape wa o wangaleana So we are tafa amava Fa'atofa Le fu'o le alofa ya ngia ilo tava Lo fatu pei ape I le fia vai ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Ta whea ngai ngana o sia i luma le atua Se fua fua ngā mo se lumana i mo i ta ua Vale o sia uloto Ne ili ua le vai o sina Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Ia tafa amava e mafa'atofa Le fu'o le alofa ya ngia ilo tava Lo ufatu pei ape I le fia vai ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai
watafia mai, watafia mai, ele po imai, wanaoe, loma na uangatai. Tulale ulanga masani aini sitanta fatu kutukuzeleanga ba ai mailo walelei tama failo aise awala talepe ai mafale anga amba oso ituale ali oia la papa masino sili etonu iso se taimi eleo ele mona mai salautai etonu tai se nei bautala uafai ele foi mai se watafia mai watafia mai watafia mai, watafia mai, ele foi mai, wanaoe, loma na uangatai, ele foi mai, se watafia mai.
Nai whaafifianga le nei whawanga la fiafi whapenaona tawalunga tua i le tātou porkalame ma le tātou tautua ea ma le nei whai a fiafi lona a solulu whaatai atu na i tātou o ma nei paanga pe ona whaatasi mai le tātou porkalame mai se whai le tātou tautua pe ona whaamatafi mai a tātou ngaruenga ea ile nei teimi manuia tele malolonga le nei po manuia whai fufuanga o le awhiangai ma le tātou tinu i le lausu i whiau ngaruenga i le aso a tai ao i o le tātou tue mafuta i fo i lea i le aso whareile i le lofa malanga le leo le tua ia ma tātou fufuanga meisi o tātou ngaruenga pei ona masani ei sau si whanua seu ma ni tele malolonga o le nei po whaasoi fuia Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa Tasi mai batolu Amo